ar ei gêm heddiw. Ie, sôn am rai o'r clybiau. Pa arall ti chwarae, wrth gwrs, dych chi'n edrych o beth sy'n digwydd. Dros y 4 awr ar hugen ddiwetha, na ni ddechrau. Tu ar brig ar pencampwyr. Maen nhw'n cwrdd o rownd arfynol Cwpan Cymru cyn bo hir yn y seintiau ath a hon o 2 gol i ddim. Declan McManus o brobl yn sgorio 2 yn yr ail hanner. 30 ym mob cystadleuaeth eto tymor yma i McManus Owen. Ie, chwarae teg. Mae o wedi bod yn gret unwaith eto. Mae'r tîm wedi bod yn ffantastig. Sgorio gymaint o goliau yn amlwg di rhedeg i ffwrdd efo'r gyngrair. Gobeithio fydden nhw'n cael eu cweit yr un fath tymor nesaf yn llongyfechiad iddyn nhw. 11 heb ennill i'r Bala erbyn hyn gyda llaw. Flint fan hyn yn ennill yn e-bus yn neithiwr. Danny Harrison yn cael y gynta. Byw Cornish yn cael un yn ôl i e-bus o wedyn ni 2 mewn cwpl o fynydau yn yr ail hanner. Simmons a Acbro'n sicrhau'r fuddugoliaeth. Aberystwyth ddim di ennill yn ebyn e-bus pen wythnos diwetha Owain, gêm gyfartal. Felly ni fod mor bwysig diwedd y tymor. Mi fydden nhw'n difaru y canlyniad yna, herwydd mae Airbus wedi bod yn anobeithiol, maen nhw wedi bod yn hoples. Felly, os ti'n cael y triffwynt yn erbyn nhw, mi fyddi di'n difaru. Felly, fydden nhw wedyn yn gobeithio achos i sioc heddiw i wneud yn iawn am y canlyniad yna. Ond Flint dal i fod yn ganlyniad pwysig iddyn nhw. Triffwynt gwerthfawr dros ben sydd yn rhoi pethau yn eu dwylo nhw i aros i fyny. O rei, pnawn ma ar yr ofal. Drychwch i ffwrdd, cefnogwyr Caernarfon, Ben Maggot yn rhoi Pontypridd ar y blaen. Ben arall yn taro hon i'r gonel uchel. Ben Wyn yn dod nhw'n gyfartal, ond Pontypridd sydd wedi ennill. Luke Cummings o bawb yn cael y gol fuddigol. Mae Caernarfon reit yn ddi. Yndi, a Pontypridd chwarae teg, rhyw slow burner yn ar y 10 wedi gwella, ond o'ch di wastad yn asesu tîm nhw, mae gen nhw gymeriadau. Boys lle, pan ti'n mewn trwbl, maen nhw'n mynd i gamu fyny. Caernarfon chydig bach yn wahanol un, mae yna dyrfferthion wedi bod dros yr wythnosau'r misoedd dwytha, a maen nhw'n cyrraedd y cyfnod lle maen nhw'n chwarae'n wael ar yr adeg gweitha bosib am wythnos sydd o flaen y clwb yna a Flint ag Aberystwyth. Ie, Caernarfon yn Aberystwyth y sori nesaf. Maen nhw'n chwarae yn y Flint. Cyn hynny, Ceicon yn gyfartal o pen y bont. Sion gyfarchiadau Geicona wedi sicrhau'r ail safle. Maen nhw'n nôl yn Ewrop. Mae Met yn llygadu'r trydydd safle ar ôl ennill pnawn ma hefyd. Ni'n dal i ddysgol o ran y pêl pen y bont. Falle bydden nhw'n colli 6 pwynt, ond fel yna mae pethau tu ar brig. Wedyn, fan hyn, mae gymryd anadl ddofn dwi'n credu. Felly, pwy sy'n dysgu'n Owen? Dwi'm yn gwybod, Dylan. Hei, os fyswn ni'n gorau rhoi pres arni, dwi'n meddwl mi fyswn ni'n sbio ar Aberystwyth. Ond dwi'n cofio bod mewn gêm dynghyfennol tymor dwytha, y Bari gartra yn erbyn Aberystwyth. Lot o bobl yn meddwl fysa Bari'n ennill ac yn aros i fyny. Mae'r tîm Aberystwyth yma, does am llawer o brofiad yna. Mae gennyn nhw rhyw ffordd, rhyw nac o gael canlyniadau di bobl ddim yn ei ddisgwyl. Felly fydden nhw'n gobeithio am ryw fath heddiw, ond ie, Aberfalla swn i'n rhaid ymhres. Pan chi'n edrych ar y tabl, dyna fel mae'n edrych. Dewch ni glywed gan y ddau reolwr y ddau di fod yn siarad. Sione Dafydd. Anthony, last night's result means that you start today in the bottom 2. The pressure's really on this afternoon, isn't it? I don't think so. I think we're going into it full of confidence. We've gone on the back of 2 defeats in the last 9 games, so we know what it's about. We know they are 7th in the league. We understand that, but we've been written off that many times this year. Try and right us off again. We'll bounce back. Aberystwyth beat us well at their place early in the season. We've managed to win twice since then, but we know how tough the tests are going to be today, and we know what's at stake for Aberystwyth, so we expect a really tough game. We've got a good, strong group in there. Yes, we had a little bit of bump in the road last week, but we get back on course today. I think the last month or so our consistency's come back into our game, but that's because we've had a full squad to pick from. We've had so many injuries through the season, it's been hard. But now I've got to make decisions who's in the squad and who's out of the squad, and having that competition for places has made a big difference. We come here today, it's a case of we came here last and got beat 3-1 early in the season. However, we were in the game for long periods of that time, so just converting them chances. I think looking at the stats from them over the last few games, they haven't created as much the opposition. However, they've been clinical. So today, if we are clinical, hopefully it goes our way. We've lost 3 times at home. Tough games, the games that we've lost, but our home form's got us in the position we are really. Away from home, we haven't been very good. We know that we know we need to address that for next season, and that's something we'll be working hard through the summer on. But home form's been great, and our support has been excellent all year. So hopefully we can send them home happy today. Tony, diolch yn fawr, pob lwc. Thank you. A dyna'r ddau reolwr. Mae'n rhyfedd o fyd. Owain, wrthyn ni weld un o'r chwaraewyr sydd wedi gadael Aberystwyth am Hwlffordd. Haf diwetha, rheolwr y tîm y fforddi Aberystwyth yn mynd, chwaraewyr yn gadael. 2017, nath Tony Penn gadw nhw yn y gyngrair. Falle fe bron danfon nhw lawr heno. Ie, ac fel cyn aelod o dîm Aberystwyth, tîm rheoli,
Sa'n ddim yn ei frifo fo, sa fo ddim isio i hynna ddigwydd i glwb fel Aberystwyth, ond mae gen fo job i wneud, a Hwlffordd fydd o'n ganolbwyntio ac neu'n siŵr bod i'r rhediad da nhw'n parhau. Ie, a maen nhw'n ddiogel i'ch atgoffa chi, maen nhw wedi sicrhau'r seithfed safle, a lle yn y gemau ail gyfle, maen nhw'n gallu ymlacio. Sim llawer y glybiau gallu gweud hynny lawr yn y gwelodion. Cymru Aberystwyth bendant ddim yn ymlacio. Mae'n gem fawr, mae'n gem fyw o'r S4C. Byddwn ni'n ôl wedi'r egwyl. Screwfix Sprint yn noddi pêl-droed ar S4C. Screwfix Sprint yn noddi pêl-droed ar S4C. Croeso nôl ato ni, pêl-droed byw i chi. Heno ar S4C, Hwlffordd sy'n cwrdd ag Aberystwyth. Mae'n gêm mor bwysig yng nghyd-destun pwy bydd yn disgyn o'r gyngrair yma, tymor yma, uwch ynghyr Cymru. JD, mae yna sylwebeth yn Saesneg ar y botwm coch ac ar eich teledu clyfar dim rhain sy'n sylwebu'n gyfer yn criw camera ni yn cael bach o hwyl pnawn yma. Tommy Morgan a Mark Jones sydd wrthi, cefnogwyr hyderus Hwlffordd yw'r rheini.
ac yn sylwebu yn y Gymraeg. Mae Wyn Tudur Jones ddim yn fyny i ymuno gyda Malcolm Allen a gŵr, o'n i'n mynd i sôn bod y gêm yma yn dechrau yr un pryd ar Gran National, ond mae'n oedi yn eintri yn y protestio nôl y sôn, ond mae'n sylwebydd ni, di sylwebu ar y ras yna hefyd. Wrth gwrs bod e, achos Nick Parry yw e. A dwi'n cofio'r ceffylau yn cyrraedd y glwyd ola a ddim isio disgyn, a dyna'n union ydi sefyllfa Aberystwyth. 2 glwyd ar ôl a cwympo mewn un. A beryg y bydden nhw'n colli lle yn uwch gyngrau'r Cymru am y tro cynta yn ei hanes. Dyna regod falch sy'n ganddyn nhw. Dyna y regod falch sy'n mewn peryg gwirioneddol. A maen nhw'n chwarae fel y sonio Dylan yn gynt yn erbyn tîm sydd wedi cael cadarnhad heddiw bod eu lle nhw yn y 7fed safle yn y cyngrair yn ddiogel oherwydd canlyniadau y prynhawn yma. Hwlffordd yn ebyn Aberystwyth i newid yn hîm Hwlffordd. Mae Johan Evans yn dod mewn yn lle Henry Jones, ac yn hîm Aberystwyth mae Louis Bradford yn dod mewn i'r amddiffyn, ac hen ben ar gyfer amser argyfyngus Alex Darlington yn y llinell flaen. Ti'n mynd arfer gweld 3 ymosodwyr sy'n medru sgorio goliau yn y 6 isa yn yr uwch gyngrair, ond yn sicr mae 3 yma, Evans, Davies a Hawkins, mae rhaid i Aberystwyth cadw llygad arnyn nhw. Maen nhw'n medru hanner cyfla fydden nhw'n sgorio. Aberystwyth 4 yn y cefn, diolchgar gweld Bradford yn ôl, gollan mawr yn Pontypridd bythefnos yn ôl, gath o gêm gyfartal. Ffôn yw diamont yma, Darlington yn bwysig, Flint a Cadwaladr yw bartneriad newydd, gan i weld sy'n nhw'n gwneud rhawa. Ia, dyma be mae Aberystwyth wedi golli blwyddyn yma. Lee Jenkins, nath arwyddo ei Hwlffordd o Aberystwyth rhad dwytha. Mae wedi chwarae dros 100 o gemau yn yr uwch gyngrair yn barod. Ond 21 oed ydi o, chwaraewr amddiffynwr cadar cryf. O'r ifanc i'r hen, ella 34 oed, di ennill 18 o dlysan uwch gyngrair Cymru, Alex Darlington, challenge gwahanol. Dio ddim ar y brig tro yma, challenge fydd i trio cadw Aberystwyth yn yr uwch gyngrair. Dwi'n teimlo bod fi'n croesawu Bryn Markham Jones. Bron iawn bob gêm da ni'n ddarlledu, ond mae wedi dyfarnu mewn 2 gêm ar 20 o'r tymor yn yr uwch gyngrair. 9 carden goch gyda llaw. Gêm allweddol bwysig i Aberystwyth. Ac rheolwr Hwlffordd, Tony Pennock, yn cael dathlu yn dawel bod nhw yn y gemau ail gyfle ar ddiwedd y tymor. I record Aberystwyth oddi cartre a deud y lleia ddim yn dda. Mewn gwrthgyferbyniad â hynny, mae'r hediad diweddar nhw yn dda. Di colli ddim ond unwaith yn y 7 gêm ddiwetha. Ydy Hwlffordd yn mynd i ymlacio ar ôl deall bod nhw'n ddiogel yn y 7fed safle? Ydy hynny am fod yn fantes? Y bêl gan Wilson ac Hwlffordd yn y glas ar gwyn. Aberystwyth yn y du ar gwyrdd cyfarwydd. Bêl i ganol cae, mewn yn sydyn iawn oedd y Rhys. Be sy'n mynd drwy feddwl o dybed? Mae'n siŵr bod y gêm na yn erbyn Ebus, y gêm gyfartal. 2 bwynt wedi colli yn dal i blagio fo. A mae rhaid fe anghofio am hynny, mae Owain Tudur Jones di ymuno â ni. Be ydych chi'n disgwyl? Disgwyl gweld Hwlffordd llawn hyder o safbwynt lle maen nhw'n y gyngrair. Gallu ymlacio fewn i'r gêm, ydy'r cutting edge na wedyn yn ei gêm nhw, gown ni weld Aberystwyth jyst yn brwydro'n botel. Cadwaladr yn ennill pêl dda yn fanna. Walsh yn ei tharo i lawr yn chwilio am Flint. A mae'r gol gyntaf wedi bod mor bwysig. Na chi bêl hyfryd. Ar ergyd ar draws y gol! Evans cafodd hi, ac oedd y bas gan Wilson iddo fo yn odidog. Ie, pêl letraws dda, mae yna chwarae teg ar ergyd. Efallai ddim yr ora gan Evans. Efallai
Sa fo'n disgwyl chydig bach gwell ar y droed chwith na, jyst yn ceisio cadw chydig bach o reolaeth, trio sleisio i bron teg at y postyn pecia na, ond dechrau ddawol iawn i'r tîm cartre. Ie, mae o'r dan, tymor hyn dydy. Hanna'r cyfle da iddo fo fanna. Just y drio gormod, dwi'n meddwl, just cadw ddod ar ei draws o dipyn bach mwy efo'r techneg. Turner ar y gic. Dim llosedd ar Cadwaladr. Bale nôl fyny'r cae gan Litchfield. O, mae rhaid i Aberystwyth beidio i hafradu hi mor hawdd â hynny. Yna olwg nerfus ar Aberystwyth, a mae hynny'n ddealladwy, a mi fydd y tîm cartre wrth i'r Bale gael ei lledu allan at Borg. Rydyn nhw am fanteisio ar hynny. Aneli am Hawkins. Amddiffyn cadarn gan Litchfield. Y Bale i lwybr Darlington. Darlington at Cadwaladr. Borg. Ac unwaith eto yn fywiog mae Evans. Mae Bob di dal i redeg, a mae Bradford yn chwarae yn saff. Just edrych os di Aberystwyth. Di dechrau fo 3 am ddiffyn o'r canol, ond mae'n edrych felly. A wedyn mae 2 wingbacks wedyn yn ei lle, felly maen nhw wedi newid sharp yn sydyn iawn yn y gêm ar ddechrau. Wel, Wilson, tafliad hir fel mae o'n gallu gwneud, ac oedd honna'n un dda, a mae'r Bale yn dawnsio'n beryglus. Oedd yr ergyd mewn gan Hawkins, allan â hi. Dych chi ddim ond yn teimlo bod hi mor bwysig nad ydi Aber yn ildio'n gynnar. Borg eto, sy'n mwynhau hi'n lawr y chwith na. A mae ei ddyfalbarhado yn sicrhau gigornel gynnar i'r tîm cartref. Wel, mae Hwlffordd wedi dechrau do ar y droed flaen na, lle oedden ni'n disgwyl nhw'n wneud. Y momentum na yn gorffan, yn seithfed, isio profi pwynt, bod nhw'n mynd i fod yn fygythiol yn y gem ail gyfle hefyd. Felly maen nhw isio cadw'r hyder na fynd, yr hediad na fynd. Shepherd sy'n paratoi i gymryd y gic. 5 munud cynta'r gêm. Shepherd yn llithro. Cyfle arall a Brwsi. Mewn i'r cwrdd yna, beniad llawer iawn rhy hawdd i Jordan Davies, fe ddyle fod i gyda well. Ond am le gafodd o. Ie, fydd o'n siomedig. Diolch yn mwyaf, ond dal i fod, os ti'n chwaraewr ymysodol, ti'n y cwrt Cosby, a ti'n ffeindio ydy hyn mewn aceri o le, neb yn agos atach ti. Dim ond faint amddiffynwys gan Aberystwyth yn y tîm. Mae hynna'n siomedig, ond y croeso'n dod i fewn rhy hawdd, a wedyn y peniad rhy hawdd, mae'n rhaid i Aberystwyth sortio hyn yn allan yn ddian iawn. Mae'r pellter rhwng yr amddiffynwyr yn rhy fawr ar hyn o bryd. Sa'n rhoi pyn bach mwy clinigol, sa'n nhw 2 gol i fyny'n barod. Bydd cael 2 gyfle da, Malcolm yn dydyn. 2 gyfle da. Mae'r peniad neu pyn bach yn anoddach. Dwi'n meddwl, oherwydd mae'n dod o'r wrth y gol i gael y pwer tu ôl i. Dal yn gyfle do. Ie, a Brwsi yn amddiffyn. Ond gornel Aberystwyth, ei cyntaf nhw o'r gêm. Ie, Brwsi'n amddiffyn yn dda iawn y fan awan. Licio o, 25 oed, Academy Caerdydd. Ond di beth 1 gêm tymor un. Un arall, pen y cymryd dibynnu ar fel amddiffynwr. Kirkham ar fenthyg o'r Seintiau Newydd i gymryd y gic. A mae'r Cewri, Litchfield a Thorne a Bradford i fyny at y postyn gosod i ddim y gig ore. Mae yna hawlio bod yna lawio. Dyfarnwr a dim diddordeb. A pwy oedd di aros yn ôl? Oedd Anderson. Mae'n bwysig mae popeth yn cael ei wneud yn gywir, a mae Turner yn gwneud hynny'n gywir. Cadwaladr yn cael ei giro.
hildio a chymryd yn sydyn. Borg eto 3 amddiffynol canol yn cael ei chwarae gan Hwlffordd, ac yna o bopdi a ganddoch chi Wilson ac y Brwsi. Yna bas wael gan Arneson, cyfle i Bradford i gwiro i'r cyfeiriad arall. Walsh yn anelu'r bel tuag at Flint. Wel, John Owen ar y fainc, ac Darlington di cymryd i le fo, ond goliau. Maen nhw wedi bod yn bryn iawn. 1 gol sgan John Owen, a mae Jonathan Evans yn allan oherwydd anna fod yn prif sgoriwr. A mae Darlington, mae gen y fo 4 gol, a dim ond 6 gêm wedi gychwyn y tymor yma. O'n i'n siarad fod eich cefnogwyr Aberystwyth cyn y gêm, ac oedden nhw'n dweud, dyna di broblem nhw methu sgorio goliau. Ond edrych at i cyn heddiw, Mets Caerdydd yn bedwerydd, di sgorio union rhyw fath o goliau na nhw. 47. 37, sori. Ond mae Mets di sgorio 2 prawn ma'n y fydre newydd, felly maen nhw ar 39. Ond maen nhw ildio gormod maen nhw, de. Dim ond e-byst ildio mwy o goliau na Aberystwyth y tymor yma. A dyna pam mae gen nhw wahaniaeth goliau difrifol allan neud gwahaniaeth. Rwyth eto Turner i orfod bod yn gywir, oedd Davies yn ceisio ei gael awr. Jones. Tot iawn yn y diwedd gan Jenkins. At Borg eto. Borg at i gapten Rhys. Jenkins eto. Gorfod ar honna, oedd Davies byth yn mynd i gyrraedd honna wrth i Bradford i gwarchod i nôl at i golwr. Ia, fydda'r Dylan Rhys, mae'n chwarae fel amddiffynwr ar y dde, ond mae'n mynd i wneud swydd i fewn yn gael can hefyd, jyst yn angori pethau, jyst gwarchod. Neu siw bod y peli ma ddim yn mynd i fewn. Maen nhw'n edrych, de. Maen nhw'n edrych lot mwy cadarn efo fo i fewn y fanna. Cadwaladr. Mae wedi parhau a'i rediad. Oedd hi ar y Borg, tafliad. Ie, chwarae teg i Aberystwyth, maen nhw wedi ticio'r bocs cyntaf do, cyrraedd 10 munud heb ildio. Dyn nhw wedi dangos dim byd yn ymosodol eto, ond o'r eiliadau yma, cicio gosod, efallai dyma fydd y cyfle gorau. Yr amddiffynwyr yn dod i fyny i fewn i'r cwrt cosbi geisio achosi problemau. Ie, dwi wedi cael Cadwaladr, mae'n gwneud gwaniaeth mawr ers ymwyno. Misio nawr, 4 gol mewn 6 gêm. Mae'n dda yn yr awyr, mae'n ennill yn dri. A mae'n gweithio'n galad, gynnu anaf. Rwy'n rhyw bandage, rwy'n di goes yma, rwy'n di benglin. Wel, ffôn y capten. Tafliad hir i ddod mewn. Mae Bradford yn o'n aros. Mae'n gallu hyrddio nhw. Arneson i mewn i'r cwrt. Di wedi cael ei ergyd mewn, di ddim wedi gyrraedd o. Darlington. Ia, dim llawer opsiynau ni wynebu fo na, oedd o'n gorfod troi a gael y croesiad i fewn, oedd hi ddim yn ergyd ar y gol. Dwi'n licio just y balans na'n ganol cae i Hwlffordd. Efo Shepherd just yn canol y ddau. Dylan Rhys un ochr, Johan Evans ochr arall. Mae'n ochr ar reit gul o fe gilydd. Aber i weld wedi setlo a wedi goroesi'r storm gynnar na fel ne ma hi yn y ddau isa. Banda cychwynna nhw, maen nhw yno hyd ar hyn o bryd, mae mor dyn na hynny, a mae'n wythnos oedd Owain yn deud yn siarad efo Dylan, mae'n wythnos dyngedfennol. A 2 gêm yn weddill gan gynnwys hon. Mae yna waith hyfryd fanna, ac yn y diwedd yr ergyd yn wyll gan Wilson. Nath o bron iawn gei popeth yn iawn.
Mae'n mynd â fi nôl 2 flynedd fyna, 11 Iowan cofia, ond fel un oedd o, fflachia fel un o safon. Dechrau sgil bach yma. Perffaith, a just ddim cael gafel ar hwnna ar ei boli, ar y droi chwyd, mae'n sgil anodd. Ia, mae'n dipyn o athletwr dydi, mae'n gyflym ar yr ochr de yna, pan mae'n gwneud yr hediadau fewn i'r cae. Mae hefyd yn dechnegol yn dda, felly cyfer y cynta'n dda, a wedyn mae jyst yn rhyw flicio i fyny, cofio Matt Letizia yna fe gwneud yna, yn aml. Jyst y flic bach dros ben am ddiffynwr oedd o'n neud, Wilson anlwcus. Wel, ni, Deli Ali, yn cofio edrych am yna ddigwydd iddo fo. Ond yn sicr Jack Wilson, llawn potensial dal i fod. Cadwaladr sy'n cael carden felen. Ac yr hergwd i ben, dwi'n meddwl, mae pen Rhys ydio. Ie, Rhys ydio. Ie, chdi'n sôn, Nick, bod o'n dda yn yr awyr, mae o'n gystadleol yn dydi. Diolch yn mwyaf, diolch yn talaw, mae o wastad yn mynd i gystadlu. Wrth gwrs ti'n misio unrhyw gerdyn, ond mae mor bwysig fod Aberystwyth yn cystadlu. Ti'n gweld yma, mae'n neidio, mae fraich o fyny. Diolch yn mynd efo'i benelyn i frifo, trio gwarchod ei hun yn fwy na dim, ond mae rhai bod yn gystadleol. Mae yna ambell i beth sy'n rhoi carden felen ddi amheuol, a mae gwneud hynny yn un o'r pethau'r rheini. Mae wedi cael cerdyn coch yn gynt yn y tymor ar ôl derbyn 2 garden felen, felly mae gynno fo bynhawn hir o'i flaen o fihafio. Mae newi ymddihiro hefyd i Dylan Is yn ganol y cae, ysgwyd i law o. Felly dwi'n licio hynny, ond mae'n gêm mor fawr, ond i'n meddwl sef wedi bod bach mwy gystadleol na hyn ar ddechrau'r gêm, na ddeud hynny. Dyn nhw'n brin o gardia coch ar adegau gweith, a fydd o'n hapus ofnadwy efo ffordd mae'r chwarter awr. Sneithw stopio Hwlffordd fynd i fewn i unrhyw fath o rhythm. Maen nhw wedi bygwth rhyw batrwm neu ddau efo ymosodiadau maen nhw wedi cael yn barod, ond dim llawar, felly fydd o wrth i fod. So mae'n cymryd pwynt heddiw. Un cwestiwn. Beth sy'n bwysig i Aberystwyth bod nhw dal yndi efo cyfle gwirioneddol yn mynd i fewn i benwthos nesaf de. Wrth gwrs mi fydd 'na lygad fawr ar y gêm yn ganol wythnos rhwng Flint ac Caernarfon gan Aberystwyth, ond gwneud siŵr bod nhw'n mynd i'r penwthos ola yna efo chydig bach o hyder. Ac os maen nhw'n cael pwynt heddiw, da ni'n gweld eto yr elfen gystadleol na'n ganol cae. Os maen nhw dal yn ei chanol i ar ôl pwynt gwerthar oddi cartan Hwlffordd wythnos nesaf, bydden nhw'n teimlo lot gwell. Ie, gêm fawr nos fercher tu ôl i ddrysau caeedig, y gêm na rhwng Flint a Caernarfon gafodd i gohirio oherwydd helynt yn y dorf. Mae honna ar eich gwefannau chi yn fyw nos fercher, ond cyfle fan hyn. Cadwaladr! Ac oedd angen arbediad cynta'r gêm gan Jones, a Cadwaladr yn profi'r pwynt da ni wedi bod yn neud. Mae o'n dda yn yr awyr a mae o'n gystadleol. Mae wedi bod yn ei chanol i do, a mae'n beniad rhydd yma na, ond mae adani dipyn bach. A mae ar ei ffordd lawr pan mae'n penio i, ond y bwysigrwydd ydy bod yn ei dygolwr weithio o rang ongl yna. Flint. Nid yr enw fydd Aberystwyth yn hoffi gael yn ei clistiau, ond Flint sydd i gymryd y gornel bog, peniad da allan, cwblhau y clirio gan Shepherd. Ac fe fethodd Bradford a cadw'r momentum i fynd. Y bachgen ifan Kirkham wedi aros nôl, maen nhw'n llyncu'n galed. A mae'r bel gan y dyn iawn. Ni'n mynd i ddeud gan y dyn iawn gan Lewis, a maen nhw'n methu a chael gwared ohoni hi. Ond y neb yn y cwrt. Ac Davies oedd yn brwydro. Ie, dim bach o sgil y fan hyn. Just taro un ochr o Thorn wedyn rhedeg o'i gwmpas o. Croesiad i postyn bella. Dwi'n just i fi bach yn restredig os yna neb arall wedi rhagweld bod o'n mynd i wneud hynna y sgil. Ie, Tony Pennock, cyn reolwr Aberystwyth am gyfnod byr iawn. Cofiwch am ei oedd o yn 2017. Nawr yn cael llwyddiant efo Hwlffordd. Dau cyn golgeidwad de. Ie. Fel rheolwyr. Dwi'n gwybod maen nhw wedi chwarae gilydd yn gynnar ac yn y tymor, ond mae'n gweld yn aml. Dau golwr yn reolwyr, ie.
Fe oedd claim to fame y dyn yma. Nath ni arbed. Yn erbyn. Ar Eidalwr. Ia. Fe oedd o? Del Piero. Na, Pirlo. Ydych chi'n gwybod? Gem dan 11. Dwi yn gwybod, ac os ti sôn bob tro da ni'n cael Aberystwyth ar y teledu. Mae rai fi, o iawn, ddella bod pobl gwrando ac yn gwylio heddiw, oedd ddim Hollol. Sa'n byd yn bod fo ail adrodd, Malcolm. eto. Sa'n byd yn bod fo ail adrodd. Dwi newydd weld darlun o'r Winchafft. Wedi plesio fo fo hun. Pam ti'n mynd i byd yma, Nick? Dwi'n eisiau nabod fy hyn. Hwna'n bel i Lwybr Davies. Efo Davies, mae ffôn. Davies, fynd i hun. Ar y bel fynd. Y tu ôl ar ymysodwyr braidd am Aberystwyth. Diolch ychydig bach oedd i hangfa. Mae Bog yn paratoi roedd i fewn eto. Bog. Hwna'n groesiad da. A Davies ar peniad. Hediad campus ganddo fo. Y croesiad hefyd, rhaid i ddweud, mae'r gwasanaeth o safon gan Bog i lawr y chwith ma. Mae'n ymuno fe'n sfedrith o. Mae'r croesiad efo'r pŵar perffaith a mae'n dod o wrth y gol gyda amseru yn berffaith. Mae'r ddau yn neidio yn fyny, ond gan Jordan Davies sy'n penio yn y diwedd. Oce, dwi'n mwyn gweld ti tan hwyr. Hwna di'r unig esgus fydd yn reid iddo fo. Mae'r pŵer ar y croesiad, ti'n just gorau cael digon ar hwnna i ddi hedfan mewn i'r gornel. Just trio anwesu hi wrth ys gael y cyffyrddiad lleia arni, defnyddio'r pŵer. Gwrthiad gan Flint. Ac rhwystredigaeth. A cic i Hwlffordd. Flint brif grewr Aberystwyth i creu 5 o goliau. Ei, trio fod yn gystadleuol unwaith eto, ynde. Trio rhoi y pwys ymlaen, ydy'n gallu ennill gornel mewn sefyllfa lle doedd hi ddim cweit yn bosib, felly sgen i'n problem efo hwnna. O gwbl, dal i weithio'n galad. Dwi yn poeni chydig bach am yr amddiffyn mae gan Aberystwyth. Wedi newid i 3 yn y cefn heddiw. A be sy'n bwysig, pan mae gen ti 3 yn y cefn, mae rhaid i'r chwaraewyr sy'n chwarae ar y dde a'r chwith o'r 3 fod yn gyffyrddus fel amddiffynwyr de neu chwith. Lle mae'r 3 o'n nhw yn hapusach yn y canol, os maen nhw'n cael eu llusgo allan, maen nhw mewn trwbl. Ond y drosedd gan Jenkins fanna, o dan drwyn y dyfarnwr cynorthwyol. Mae yna ambell un yn honni bod hwnna'n fwriadol i atal yr ymosodiad. Ni weld, Lee Jenkins ac Darlington oedd o, ia. Dwi'n siŵr be oedd yn... Dwi'n siŵr be oedd y drosedd fanna. Na. Dwi'n siŵr os gael Lee Jenkins i ar ei wrth y cael blwyddyn dwytha, bydd o chwarae Aberystwyth yn mynd Hwlffordd. Unwaith eto, cydwalad Litchfield. Digon o rym ymosodol. Eto. Ac yn y diwedd nhw sy'n ennill y peniad. A mae'r peli hir yma o giciau'r hyd neu tafliadau Litchfield oedd hwnna. Ia, fydd fel ddydys di OGG yn gynharach yn y gêm. Gyda nhw andros o gyfle efo tafliadau hir, efo ciciau gornel, ciciau gosod, ciciau rydd. Wedyn, mae'n 50% pwy sy'n eisiau ennill i fwy na neb. Ac yn y cwrs Cosby na'r munud, mae Aberystwyth yn ymosod ar y peli dda iawn. Wel, da ni'n gweld nhw'n sgorio unrhyw ffordd arall ar hyn o bryd, o chwarae agorad, felly pan mae gen ti'r amddiffynwyr, a wedyn cydwalad yn enwedig, sydd yn gyntaf am holl pel yn yr awyr ar hyn o bryd, dyna di'r bygythiad mwyaf sydd ganddyn nhw. Felly, gwneud siŵr, cadw siap, a wedyn gobeithio am agorad o'r ciciau'r hyd. A mae Aberystwyth wedi cyrraedd bron iawn hanner ffordd mewn i'r hanner ac yn gyfartal, wel, mi ath
Lewis fewn yn galed iawn, dyna mae o'n gwneud. Ond illodd o'r bêl, mae wedi cael carden ddelen. Ti'n gwybod be? Oedd cyffyrddiad Davies, oedd o mewn o cerio le, nath o droi, oedd y cyffyrddiad yn wael. Nath o roed y cyfle i Lewis ddod i fewn. Mae Lewis yn methu'r bêl, dwi'n meddwl. Mae o'n hwyr, mae'n lwcus bod i droed chwith o ddim yn mynd drosodd. Ti just yn gweld yn fanna, mae'n ffynnig dros ben. So hwnna di gallu bod yn goch yn hawdd, just methu'r bêl nath, oedd hi yna i ddyfennu. Mae hwnna'n un anifir. Sa chdi ar ochr arall i'r dacl yna, sa'n ddim yn neis. Dwi'n meddwl gyda fo broblam, de. Erwyn mae gorff o Lewis, dwi'n mynd ddim yn neud o'n borpasol, oce? Ond beth dwi'n dweud, mae gorff o'r holl pwysau sydd fo yn mynd trwy'r dacl yna. Newid siap y bêl, heno hanner a wedi 7, Connacht yn erbyn Caerdydd, hwnna'n fyw ar y clwb rygbi. Ar S4C, mae'r driniaeth yn parhau yma i Davies. Ac Mae mewn poen dydy ni. mae e mewn poen. Mae yn diodde. O'n i'n gwybod yn syth, ei, mae'r bêl yna i Lewis enni. A mae'n lygyd ar y bêl. A ti'n gweld, mae Davies just yn cael y cyffyrddiad lleia bosib sydd bron a bod yn mynd drwy goesa. Ti'n gweld yma, mae'n ymestyn, mae'n rhoi di drwy goesa Lewis a mae'r symudiad lleia yna. Oedd y bêl yna wedyn dod i ddim, mae'n hwyr. O, ti'n gwybod be, i penglin dde Lewis sydd yn mynd drwodd. Dim y droed chwyth, y penglin dde jyst yn mynd drwodd fel a hwnna'n un cas. A mae'n mynd trwy ochr penglin. Ti jyst yn gallu agor fyny'r medial ligament ar tu fewn i'r penglin yn fanna. Ti'n mynd i wneud yn y sefyllfa yna, a ti'n fedrach chdi mynd o'r reidio, i fedrach chdi mynd o'r gweld ti, mae'r cyffyrddiad ddim yn un gret, fel ti'n dweud. Wel, os oes rhaid chi gael eilydd mewn amgylchiadau fel hyn, a Henry Jones, wrth gwrs, yn opsiwn braf i gael. A mae yna olwg bod Davies i weld yn esmwythau chydig bach. Mae'n iste fyny, ond mae wedi codi. Ac ar un cyfnod ydych chi poeni a bydda fo'n chwarae yn y gemau ail gyfleb. Sôn am orffen y gem yma, ond oedd hi'n dacl gydnerth. Torfach dda. Wel, maen nhw'n bendant yn seithfa dwan. Hwlffordd, cefnogwyr da, maen nhw'n, a ti'n meddwl de, faint o dima yn barod sydd wedi gorffen yn seithfa a mynd i Ewrop. Curo'r gem ail gyfla a mynd i Ewrop. Mae dre newydd di gwneud, Bala di gwneud, os ydy arall di gwneud? Met. Met Caerdydd. 3 tîm di gorffen yn seithfa a di curo'r gem ail gyfla a di mynd i Ewrop. Gobaith i Hwlffordd. Dwi'n meddwl bod Davies yn mynd i ddod mlaen. Wel, mae hwnna yn beth da i weld. Ac mae'n mynd i ddod 10 munud bach iddo fo hun, dwi'n siŵr, ond mae hynny'n ardderchog. Ac Darlington oedd y nesau fewn fel tren. Ac wrth gwrs, mae'n mynd i fod yn gystadleuol. Mae yna lawer iawn yn y fantol i Aberystwyth fan hyn. Ond hwnna'n dacl hwyr ar yr amddiffynwr Litchfield. Ac oedd Litchfield ddim yn hapus. A mae rhaid i Bryn Markham o falun a dy'r pair yn berwi fan hyn. 5 ar 5. Ie, dyna sy'n bwysig Aberystwyth. Ia, bod yn gystadleuol. Mynd i fewn i bob tacl yn gadarn. Peidio croes i'r ffin na. Allu ddim aros yn y gêm a fod 10-1. Gyda llaw, os oes ganddoch chi ddiddordeb, Corach Rambler sydd wedi ennill y Grand National. Ac y bêl mewn, ymdrech feiddgar gan Bradford. Hwlffordd o Leon F. Jones feddwl amdani. No, mae'n bell ydi. Mae'n mynd am y go, bendant a hynny. Mae wedi gweld o'r wrth y llinell go. Ti wedi cael clywed fi'n Ramblo ac Conna Rambler o'r Alban. Ceffyl. Linda Russell. N. Fox, Neil Fox, dwi'n meddwl enw'r dynath reidio. Dwi'n siarad yn fwy hun o'i neu be? Dwi'n cael sgwrs yn fwy hun. Neu sylwebaeth ar y National. Rambler oedd y ceffil, dim y sylwebydd. Bog.
Jenkins. Cyfnod tawelach yn y gêm. A falle mai da o beth ydy hynny fel oedd pethau'n dechrau poethi. Ond dydy goruchafiaeth Hwlffordd ddim cweit fel y buodd o. Dydym yn edrych yn gymaint o fygythiad ag oedden nhw. Os ti'n troi yn gêm fler, fe Aberystwyth wrth i bod. Dyna be maen nhw eisiau mwy. Mae Hwlffordd fwy o dîm sy'n licio chwarae pêl-droed, licio chwarae'r cefn trwy ganol cae, tri llinella. Ond am llawer... Na. Come on. A hynny yw, dyna ail os na drydydd gic mae Jenkins di ildio. Da chi'n deimlo falle bod Aberystwyth yn gweithio arno fo, trio i ddenu o'i wneud camgymeriadau bach, ond mae'n gyfle arall eto i roi be oedd Owain yn sôn amdano fo. Pêl i mewn i'r cwrt, os nad i'n dafliad mae'n gic rif. Anison, sy'n paratoi i gymryd hon. Mae'n cael ei chadw'n fyw. A ergyd, yn y diwedd yn dod gan Flint. Ie, un beth wedi cael Flint ydi, mae'n bod tro'r bwdiau draed pan mae'r croesiadau mae'n dod i fewn, mae'n bod tro'n symud, rhac ofn i'r bêl-ddod. Mae'n rhaid i cymryd risg, mae'n rhaid i gamblau bi bach. Mae o'n jyst i symud yn ôl o fan'na, oedd o'n meddwl, oce, wel, fynd i fewn i cwrs Cosby, ond rhacon bod i'n allan i fa ma. Ar y foli, mae'n cael gafal yn ni, dim cyfeiriad. 5 o goliau gan Flint, i fod yn deg, nach Jack Thorne yn dda i gadw honna'n fyw ar peniad hefyd yn dod greu y cyfle. Ac Hwlffordd di mynd braidd yn ddifrot yn y llinell blaen. Ie, bosib chwarae'r gêm Aberystwyth mae di mynd chydig bach yn fler. Ti jyst yn gweld ma' na fylcha yna, os mae y Hwlffordd jyst yn cadw'i penna. Yn enwedig pan mae Bradford yr amddiffynwr canol yn camu fewn i ganol cae. Dydy'r ddau amddiffynwr arall ddim yn dod yn agos at ei gilydd. Felly os oes gen ti rediadau hwyr o ganol cae gan Hwlffordd oddi ar y bêl, mae yna fwlch enfawr i fanteisio ni. Ie, difyr. Peder ymdrech yr un gan y naill dîm a'r llall fydd Aberystwyth yn hapus iawn. Fydd Tony Pennock ddim cweith mor fodlon. A ninne o fewn eiliadau i'r hanner awr. Mae'r tafliad yn mynd i gael ei chymryd gan Wilson. A mae hynny fel arfer yn golygu un peth. Hyrddiad i mewn a dyna sy'n dod bog yn mynd amdani. Cael ei ffenio'n glir. Rhys. Nôl allan at Wilson. Wilson, hwnna groesiad da! Arbediad adweithiol campus! Ac oedd yr ymdrech gan Davies. Oedd o'n sydyn ac oedd o'n gywir am bêl i mewn. Amrediad i mewn. Dwi'n meddwl, lle sy'n gwneud gol i rwyd i hun yn y diwedd, ond Davies o dan yr amddiffynwr fod i'r agosa. Wel, mae'n just... Mae'n Turner jyst yn adweithio, mae'n jyst yn ymateb mor sydyn. Adweithiol ydy'r gair yn de. Mor sydyn. O, nawr te, dwi gic sal yn wir yn de. Wrth i Rhys geisio adfer rhywbeth ohoni hi. Mae'n crafu ben ac yn meddwl, sut nath y cyfle na ddim mynd mewn. So Tony Pennock i hi wedi bod yn falch iawn o'r arbediad yna. A dwi'n jyst yn meddwl, mae'n dipyn arbediad, dwi'n tynnu dim byd i ffwr o Turner, chwarae teg iddo fo. Dwi'n meddwl bod y peniad yn newid cyfeiriad y bêl rhyw lawar. Oedd o bron yn deifio beth bynnag, a wedyn mae'n eitharo o gret o arbediad ganddo fo, ond am groesiad bygythiol de. Oed, mae nhw'n cael mwy neu un o hein do i fewn o'r asgell chwyth na. Dim hwnna wrth gwrs, yr un cyn hwnna am y peniad. Ond Aberystwyth yn cwffio am ei bywydau i aros yn uwch gyngrair ac aros yn y ras yma, i aros i fyny, i fynd â hi wrthos nesaf. Arbediad campus, faint o weithio mae Turner wedi gwneud yna'n y cwpl o'r wythnosau dwytha yma, y digwyddiadau. Wel, sgoriodd o'r gol na, wrth gwrs, gol ryfeddol i gael y pwynt. Ac ar wrthos gynt oedd ei safio cic o'r smotyn. Mewn buddigoliaeth yn erbyn y Flint oherwydd i chwarae diweddar am yna pwyntiau wedi bod yn cael ei hennill o te. Mae'n amddiffyn gwael fanna, ac rywsut, mae Jack Thorne a Matthew Turner yn llwyddo i osgoi ildio gol i Wilson. Ond mae'r bygythiad yn dal yna. Ond mae hwn di fod yn brysur. Fi bach o panic sy'n fanna braidd doedd. Oedd hi'n datan boeth, oedd hi ddim yn peniad gorau yn y byd nag oedd yn ôl i ddechrau gan Kirkman. Wedyn, Wilson yn trio cael ei ar thraws i Hawkins yn y canol, ond
Mae'n trio bod ddim yn hunanol. Fi, so fi wedi gorfod mynd am y gol, mae'n gynnal. Ie, maen nhw'n curo. Maen nhw'n curo yn galetach ac yn galetach. Cornel. Ie, maen nhw'n gwybod. Dal i bwyso. Daliwch i fynd, mae'n llais o'r dorf. A mae yna deimlad falle bod moment Hwlffordd ar fi'n cyrraedd a mae'n bwysig iawn i Aberystwyth bod nhw ddim yn ei hildio. Yna'r gigiau cornel. Pedwaredd i Hwlffordd. Ac unwaith eto i'w chymryd gan Shepherd. Y drymiau'n curo, y calonau'n curo ar draws Wyneb y gol. Ac mae golwr Aberystwyth yn sgrechian ar ei ymddiffynwyr. Maen nhw'n reidio lwc ar fynd yna ddeud hynny, enwedig efo. Dwi'n siŵr na Chris Glas gath y peniad i ddechrau, ond pwy oedd yn ymosod ar y bel, ar y postyn bella? Mae rhaid i gael rhywun i mewn o fan hyn? Neb yna. O beth swn i'n dweud, yn amddiffynol i Aberystwyth, pwy bynnag sydd ar y postyn agosa yna, ac eith honna ddim mynd dros y bendi. Walsh oedd o, dwi'n meddwl, bron bod o'n dycio, ac yn dweud, dwi'n mynd i adael hon i fynd i fewn. Gêm berig. Look. Mae'n para'n fi sgor. Be fydd yn mynd drwy meddwl Tony Pennock rwan? Iawn yn y gêm yma, da ni'n mynd i orffen yn seithfed. Os da ni eisiau gwneud rhywbeth yn y gêm ail gyfle, mae rhaid bod yn glinigol. Kirkman yn edrych chydig bach yn ddibrofiad ar yr ochr chwith i Aberystwyth. Mae yn ildio'r meddiant ambell i waith yn dydi. Mae'n dechrau yrfa, mae ar fenthyg, yn amlwg swn i'n dweud i gryfder o yn ymosodol, bod o droed chwith neis a croesiadau o safon, mae rhaid i fo ddysgu'r grefft o syddi am ddiffyn. Pryd i glirio, pryd i beidio fod yn rhy glyfar. Does am gwell ffordd na dysgu agos o cwarantîn cyntaf oddi wrth y seintiau newydd. Seintiau newydd yn fel byd yn gwrdd. Mae'n gret bod yn dysgu o'n hyn fel OGJ yn dweud. Mae Ben Clark di profi hynny, dydy. Di bod mynd allan i chwarae ar fenthyg. Wilson, mae o'n dod fwy mewn i'r gêm. Davies, i weld yn holliach ar ôl yr anaf cas na gafodd o. Kirkman eto, methu atal y dyn, Davies. Aberystwyth, nid yma tro cyntaf pnawn yma yn cael craffaeth clirio'r bel. Mae'n mynd o gris gwyrdd at gris glas eto ag eto. Patton, Litchfield. Dwi just teimlo, mewn transition, pan mae'n Aberystwyth yn colli'r bel, maen nhw rhy agorad wedyn i Hwlffordd gael y bel a chwarae rownd nhw. Gwaith caled gan Flint chwarae teg yn gorfodi Litchfield i basio nôl. Gwaith caled. Shepherd, ni'r rhoi fi nôl at Litchfield. Bog yn gofyn amdani. Cael ei anwybyddu i ganol cae. O ddim yn aml ti'n gweld heina yn cael ei rhoi. Yep. Oherwydd, dwi'n meddwl bod Dylan Rees oedd o, dwi'n meddwl, jyst yn cadw i safle. Mae Lewis wedyn yn rhedeg, jyst rhyw bloc bach. Ond anaml iawn ti'n gweld y gic rydd, heb sôn am Gardyn Melin. Ddim digon o bwys ar y bas, felly mae jyst yn rhyw... mae'n tynnu fraich o chwarae teg. Yep. Dyfarnwr i fod yn deg. Nath e weld hwnna. Fel ni'n sôn ar ddechrau'r gêm. Diolch wedi fod yn swyl o rannu'r cardiau coch tymor yma. Na fi tymor arall, dod i hynny. Anderson sy'n paratoi gymryd y gic Darlington brofiadol. Yn gobeithio am friwsionyn. Peniad eto i fod yn deg gan Ffôn. Fo gadwodd y bel yn fyw i'r cyfred diwetha gafodd Aberystwyth. Wel, maen nhw'n benderfynol o gyrraedd y bel gyntaf. Yn y cwrs Cosby na reid hynna iddyn nhw. Ond dyn nhw ddim yn argyhoeddi fi pan nhw'n mynd i sgorio. Dyma'n peniad i lawr. Dwi'n edrych ar chwaraewyr y gwmpas o.
os dwi'n yr un tîm, mae Thorn yn gorau cael gôn am fi yn dweud, gwrna pam ti'n mynd ag mewn, dwi'n mynd i giro rhan fwyaf. Wel, mae Thorn di bod yn ddreinen yn yslys, Hwlffordd. Mae Flint yn paratoi gymryd cic gornel i hael nhw. Ydych chi yn teimlo, mae o sefyllfa fel hyn, y gallau gol ddod nawr te. Ddyle fod i argydio dybed, nôl i mewn, postyn pellar, amddiffynwyr mawr yn dal i fyny, ac yn y diwedd, Jones yn bendant ac yn awdurdodol. Litchfield o hwnna. Ennill y peniad ar y postyn bella. Eto, digon o chwaraewyr Aberystwyth yn symud a mae'r bel yn yr awyr. Just trio edrych pa ongo mae'n mynd i giro'r peniad a lle mae'n mynd i daro'r bel na lawr i. Jenkins. Mae yna ardaloedd yn y cwrt cosbi na. Lle fydych chi hyfforddi a jyst trio cael chwaraewyr pan mae'r bel yn yr awyr lle i fynd, lle mae'r rhan fwyaf goliau yn cael ei sgorio, pa ardal. Dydy yn y 10 munud ola. Dal yn fi sgor, y bel yn cael ei hanelu eto at Wilson. Mae Wilson a Davies wedi bod yn fygythiad lawr o ochr fe. Mae Hawkins yn bildio'r gic. Nes di sôn am 10 munud cyntaf na o ti, Jen, bod Aberystwyth wedi ticio'r bocs. Wel, mae'n bron yn 20 munud wan, byddwn wrth i bod. Byddan. Mae rai bod i stumog o'n corfi. Turner. Un o'r brif resymau pam fod hi'n dal yn ddi-sgor i gymryd y gic. Mae Jack Thorne wedi dod nôl. Ie, ni'n sylwi'r hynna hefyd, Nick, difyr. Dwi'n meddwl bod nhw'n sylweddoli pwysigrwydd yr 5-6 munud nesaf yma, bod nhw'n agosáu at yr hanner, bod hi'n bwysig nad ydyn nhw'n ildio, felly rhai dewis y dethol pryd mae boes fel Thorne yn mynd i fyny. Maen nhw'n mynd fyny rwan, ond does dim angen efo ciciau gol o hanner hynna. Beth am y golwr? Rydw i anni yr Turner i fyny? Chydig bach rhy gyndar. Ond yn dod i'n stori. Mae wedi dod o'i sgidiau sgori efo fo eto. Falle fydd i hangen nhw. Ond mae wedi dod o'i ddwylo arbed hefyd. Thorne. Mewn ar tafiad. Mae fel taten boeth yna. Cadwaladr yn brwydro. Cic gol medd y dyfarnwr. Hwlffordd methu clirio manna. O'na floedd am gic smot yn gang Cadwaladr. Yn i weld o'n fel mae'n trio croesi sy'n byd yn o'na gwbl. O, gornel bosib ddylia di cael ei roed. Aberystwyth ar hyn o bryd yn dal yn y ddau isa fel y cychwyno nhw. Nawr te, alla pethau waethygu dybed, gwaith pwysig fanna gan Litchfield. Allan wedyn gan Turner. Darlington mewn ond anlwcus. Lewis. Bale i lwybr Kirkman. Kirkman tot. Anderson. A'r blosedd gan Shepherd. Ac mae'n doredig rwan, ydy os am y rhythm yn y gêm a gwbl nagos. A fi Aber wrth i bod efo hynny. Mae'n mwy mewn i tactega ffordd sa nhw licio'r gêm a fod yn fler ac aros yn y gêm o'r hir y fedydd nhw. Wel, ydych chi'n cofio, bythefnos yn ôl, oedd yn y cae ras yn gweld merched Wrexham yn cipio i pencampwriaeth yn y gogledd. Wel, Llan Sawel atha hi yn y de ac mae yna rown derfynol am ddyrchafiad i'r brif adran fori ac mae ar yn gwefannau ni am chwarter wedi 4 fori. Felly, hynny i edrych ymlaen tuag ato fo. Bog wedi cholli hi, Darlington. Cadwaladr ar ei holi. Jenkins nôl at ei golwr.
3 munud rhwng Aberystwyth a hanner y dasg. Bach o amser ychwanegol oherwydd anaf Nai Davies, mae'n debyg. Gosod ar bog. Cyfle nawr i Hwlffordd. Yn wir tafliad fyddi, dim mwy na hynny. A dyn nhw ddim yn mynd am yr tafliad hir o mae bog sydd yn rhoi peli da i mewn i'r cwrt. Yn trio eto, Kirkman yn ei chlirio hi. At Cadwaladr sy'n gwneud i ddilynu chwarae teg iddo fo. A mae Lewis yn ystyried i opsiynau ac yn y diwedd yn rwystredig ar y pasio'r holl ffordd nôl at Turner. Peniad da eto, ynde. A bydd chi'n da gan Jenkins, jyst aros ar ei draed, oedd o bod trwm di curo ras. I ddod ar draws i glirio hi. Aberystwyth di methu'r dyn yma, tymor yma. I chwarae 29 o gemau Hwlffordd ar ôl mynd o Aberystwyth radwytha. Cadarn, cry. A hefyd, mae di'n esblygu, de, efo'r 100 gemau mae wedi gael uwch Cymru. Wedych chi dibynnu arno fo fel amddiffynwr mwy rwan, na gweddach chi estalwm. Chdi'n meddwl bod o'n marcio'n iawn, ochr cywir. Thôn. Cyfle arall i roi ddi mewn i'r cwrt. Cadwaladr o gwmpas y postyn pella dim yn agos gyrraedd. Mae'r ôl beniad yn disgyn yn garedig i Aberystwyth. Ac mae'r bel yn cael o'i mewn yn yr hwyn ar amddiffynwr yma o Litchfield sy'n ei sgorioi. Oedd Hwlffordd methu chlirioi. Fe ddisgynodd hi'n garedig i'r ymwelwyr a wyddwch i be ar ôl goroesi ambell i foment bryderus tu hwnt. Mae'r pwynt wedi gwella. Mae'r gêm gyfartal ar hyn o bryd yn fuddigoliaeth bydd y ffordd bell i fynd am Aberystwyth. Di cael gol allai fod mor bwysig a maen nhw ar y blaen. O faint o benderfynol, maen nhw wedi bod yn y Cwrs Cosby a mae Litchfield yn cael amser i droi i fan hyn. Ia, mae'n cadw i lawr, ond mae mor agos i'r gol, fe ddi ddim peidio methu y target i ddeud y gwir. A mae o'n ffeindio'r gornel, dwi'n gwybod llawer o lle mae'n just teimlo lle mae'r gol yn troi mewn i'n symudiad, cymryd yn ergyd dar a mae'n gol. Ond maen nhw wedi bygwth hyn. Wel, da ni wedi dweud drwy gydol yr hanner yn dod. O le mae'r bygythiad yn dod, cic agosod, tafliadau hir. A dyna'n union sydd wedi digwydd. Anamal iawn o'ch ti'n sôn yn gynharach, Mel. Anamal iawn ti'n sgorio o'r peniad cyntaf, beth sy'n digwydd wedyn. Pwy sy'n gyntaf i ymatab, Hwlffordd ar ei sodla, ddim yn barod, be i chwarae fy'r edge ychwanegol na. Aberystwyth yn amlwg. Wel, maen nhw'n chwarae fy'r edge yn sicr. Ac oedd Cadwaladr i fod yn deg yn ei chanol un doedd. Oedd o mam ei rhoi ddi fyny. Fo greodd y niwsans. Mae o'n niwsans, dyna be mynd o'n ymwysodwr. A sbiwch, dyna sy'n digwydd. Aberystwyth oedd ail o'r gweilod yn gwthio Flint i'r ddau isa ac yn gwthio Canarfon yn nes at y ddau isa. Dyna mor dyn mae hi. Dyna mae un gol yn gallu gwneud. Ond mae yna ffordd bell i fynd. A mae rhywun yn teimlo bod ni ar daith drama yma yn Hwlffordd y pnaw yma. O'ch ti'n sôn am Cadwaladr a yn y Cwrt Cosby pwysigrwydd o le ddoth y tafliad. Un bas hir i fyny, Cadwaladr yn ennill y peniad. A chwarae teg i Walsh wedyn, fodd y dyn nath ymatab yn gamblo bod y dyn yma mynd i ennill y peniad. A jyst gorfodi'r dafliad hir. Jenkins yn ei chicio oddi ar y maes a dyna lle ddoth y gol. Tair buddigoliaeth mewn 15 gêm oedd eu cartre yn y cyfan sgan Aberystwyth tymor yma, ond maen nhw ar yr hediad da yma. Di colli dim ond un o 7 gêm cyn y prynhawn yma. Nawr yma ganon ni frwydr. Wel, bydd hi'n diddorol gweld os di Hwlffordd yn mynd i newid ger. Mae wedi bod yn perfformiad un tempo gyda nhw yn y cyntaf yma, a nhw sy'n gartraf. Ia, mae'n lle peryg i fynd pan ti'n cymryd pethau'n cadarnhaol yn dy ben. Pan nhw'n gwybod bod nhw'n seithfed. Naturiol eich colli fi bach o'r sbarc, ond dwi'n disgwyl mwy. Dwi'n licio i tîm nhw, dwi'n licio ffordd maen nhw
athroniaeth nhw eisiau chwarae pel droed, ond hei, yn eich allan yna a perfformio, dyn nhw ddim wedi gwneud gymaint o hynny. 3 munud o amser ychwanegol. A mae'n dafliad i'r ymwelwyr, a da chi'n synhwyro na fydd na frys arnyn nhw. Wel, rhyw ffordd neu gilydd, maen nhw un gol i fyny. Be allai di bod yn 2-2 i Hwlffordd yn gallai. Sa'n nhw wedi bod mwy glinigol da efo'r penderfyniad dwytha na o flaen y gol. Ond bai hwc o bai crwc, sy'n mynd poeni llawer os di Aberystwyth mynd adra yn curo un gol i ddim heno. Na ddeud hynny. Ond dwi'n siŵr fydd Hwlffordd ddim Mr Pennock, dwi'n siŵr, yn yr ystafell newid na. Yn cael ei ddeud yn ystod ar egwyl. Bydd o ddim yn hapus efo safon efo. Lle oedd o cyn dod i fan hyn? Yn Hull City. Yn y ffordd i'r tîm cynta. Mae o eisiau safona. Cadwaladr eto'n ceisio rhoi yn y cwr Cosby. Ac yn sydyn, Hwlffordd sy'n edrych yn fratiog. Hwlffordd sy'n cael trafferth clirio'r bêl. Bog sydd wedi chwarae mor dda. A chic ola. Yr hanner cynta. Hanner dramatig. Y dyn yma yn bendant yn gyfrifol pam nad oedd Hwlffordd ar y blaen. Hwlffordd hwythe yn gyfrifol i bod nhw wedi methu cyfleon. Ond yna, tafliad gan gapten Aberystwyth, Jack Thorne. Brwydro yn y cwrt. A mae'r gol yn dod gan Sam Litchfield. Mae Aberystwyth ar y blaen. Digon i drafod. Dewch nôl ar ôl yr egwyl. Ti di dod ar bibs? Screwfix Sprint yn noddi pel droed ar S4C.
Screwfix Sprint yn noddi pêl-droed ar S4C. Diwedd y tymor yn agosau, a diwedd Aberystwyth yn uwch gyngor Cymru. O bosib yn agosau cyn yr eiliad yma, gol sydd wedi newid y cyfan unwaith eto. Yn y gwylodion yn uwch gyngor Cymru, JD, pa mor bwysig fydd honna? Lichfield gath i reit ar ddiwedd yr hanner cynta. Wel, dyna'r sefyllfa fel mae pethau ar hyn o bryd yn y tabl. Mae'n rhyfeddol. 4 clwb yn mynd mewn i'r wythnos ola yn poeni am ei dyfodol yn y gyngrair yma. Aberystwyth yn Hwlffordd. Neb yn rhoi cyfle iddyn nhw. Owain Tudur-Jones cyn y gêm yn sôn bod dan o ryw allu i gael canlyniad pan bod neb yn disgwyl. Mae ail hanner mawr i ddod, ond sut maen nhw'n neud e? Wel, do'n i ddim yn disgwyl, ond mae ganddyn nhw rhyw ffordd ryfedd pan mae pawb yn meddwl, mae di gorffan. A mi ydw i'n un o heina sy'n wastad yn cwestiynu, ydyn nhw ddigon da? Ond maen nhw jyst yn gallu tynnu rhywbeth allan o'r het. Dyna maen nhw wedi gwneud hanner cynta. Perfformiad da yn gadarn yn amddiffynol, di tywelu Hwlffordd sydd yn edrych fel tîm sydd ar ei gwyliau bron o bod, yn meddwl bod nhw wedi ennill y gêm cyn troi fyny. Felly, chwarae teg i Aberystwyth. Be maen nhw wedi ddangos unwaith eto ydy cymeriad. Mae gen nhw 45 munud mawr iawn o'i blaen nhw. Dyna ni weld y gol nawr, y gol na, sydd i cyffroi rhan fwyaf o bobl fan hyn. Tafliad eto, chaos theory efallai yn dod mewn i bethau fan hyn. Tafod hir, cadw'r bêl yn fyw, peidio gadael i Hwlffordd glirio, a wedyn, pan ti'n gweld amddiffynwr fel as, swn i wastad yn deud, reit, ti'n mynd gwynebu'r gol, rho'r bêl i rywun arall, rho'r bêl, bwyd ar bêl yn ôl at ymosodwyr sy'n well na chdi o flaen gol. Yn chwarae teg i Lichfield, oedd o'n dweud, na, dwi'n mynd i gymryd y cyfrifoldeb yn fama. Felly bron, jyst yn troi, un symudiad bach, amddiffynwr ddim yn ei ddisgwyl o gwbl. Ro'n i weld rwan yn feddyliol sy'n maen nhw'n delio efo y ffaith bod nhw ar y blaen yn yr ail hanner. Ydyn nhw'n mynd i ista nôl a gadael i Hwlffordd ddod ar gêm teg at nhw, go'n i weld. Ni wedi bod yn sôn am y cymeriadau sydd angen, y cymeriad yn y tîm, un o'r cymeriadau o'r gol geidwad. So bod i sgorio gol yn hwyr i gael pwynt yn y tymor yma hefyd, mae fe wedi amlwg yn bwysig. Pwysig iawn. Ydy Aberystwyth yn heiddi bod ar y blaen? Dwi'n mynd siŵr, oherwydd mae Hwlffordd di edrych yn dîm da, a nhw sydd wedi cael nifer o cyfleoedd da. Ac un o'r cyfleoedd oedd hon am groesiad o safon yma. Lot o gyflymder, dwi'n siŵr dod oddi ar ben yr amddiffynwr ma hon. Wilson efo'r croesiad yn fanna, a wedyn Turner, jyst yn ymatab. Gwranda, diolch yn gorau ymestyn, mae'n agos ato, ond dal i fod, mae'r frai chwyth na'n dod i fyny. Arbediad campus yn fanna, a'r eiliadau yna sydd yn gallu gwneud y gwahaniaeth. Aberystwyth hefyd ddim yn helpu hunain ar y degau. Na, y peniad yn ôl, Kirkman yn trio'r peniad yn ôl. Ti'n gweld o'n aml, peniad sydd at y gol geidwad gret, tynnu'r sting allan o unrhyw ymosodiad, ond ddim cweit yn gweithio fela. A chwarae teg, Turner unwaith eto. Lot o chaos, ond Turner yn gallu cymryd y ddau gyffyrddiad, clirio, ac gwneud digon. Ie, jyst cyn i mi gael sgwrs gyda'n chwaraewyr Hwlffordd yn y man, ond ni'n edrych yn y gol na unwaith eto. Jyst i atgoffa'n hunain sut mae pethau'n gallu newid. Felly, fel ni'n sôn, Aberystwyth fwy na lai, maen nhw angen ennill i roi cyfle i'w hunain, a maen nhw wedi rhoi cyfle i hunain. Yn union. Ac yr eiliad yma, mae werth gwylio eto, oherwydd yr eiliad yma allith fod yn mor bwysig i gadw Aberystwyth yn y gyngrair am dymor arall. Dwi'n gwybod lot o bobl o gwmpas clybiau Caernarfon a Flint bydd ddim yn enjoy o gweld hon yn mynd i fewn. Ond eto, mae'r seicoleg mor ddifyr. Be mae'r dyn yma yn deud wrth i chwaraewyr hanner amser, be nawn nhw'n yr ail hanner, gown ni weld. Felly mae Caernarfon a Flint yn chwarae gilydd ganol wythnos. Y gêm na gath ei chanslo wythnos diwetha. Caernarfon a Aberystwyth, Pontypridd, Flint wythnos i heddi. Ble fyddwn ni erbyn hynny? Pwy o wyr? Fi'n gwybod ni'n mynd nesa, ni'n mynd draw, a Sion a Dafydd nesa. Diolch Dylan, mae'n braf iawn cael cwmni ymysodwr Hwlffordd, Ben Fawcett. Ben, great to have your company. Thoughts on that first half? Not good from a Haverfordwest perspective? Not at all. First 20 minutes, I thought we were brilliant. Last couple of games, we've been like that from the start to finish. After the 20 minutes, I thought, we'll get a goal here. Like they have done the last couple of games, a goal has gone in, but unfortunately didn't come. And Aber, as they do, they fight till the end, and they've nicked a goal right before half-time, so a bit disappointed with that one. I've got to say, you and Jazz Richards, you've been sat behind me. I've been listening to your commentary. We'll get you on the red button on Scorio soon. Yeah, definitely. I mean, me and Jazz, obviously, we're injured at the moment.
But yeah, we always talk about the game. We always comment on every little bit that's happening. So yeah, it is funny. Results today with Pontypridd beating Caernarfon mean that you're officially in the playoffs. Just how much does that mean to this club, Ben? Yeah, I mean, it's nice. I think it was a long time coming, obviously, and coming up my 5th season now. And obviously, we were disappointed not to make top 6 this year. But I think now we've got 7th now. It's something to go off and definitely take into next year as well. And obviously, the boys, hopefully, we go into a bit of confidence to the playoffs now. And hopefully, we can get the wins. So. Yeah. European football, just how special would that be? I can see the little grin on your face already. I know, obviously, I haven't experienced that yet. But it would be unbelievable. Even if we could get a home game here somehow down the European League. But yeah, it'd be amazing. And Ben, just quickly, second half, how do you see it going? I can see us coming back. I think we need to start like we did in the first half, first 20. As soon as that goal goes in, I think we'd be fine. But again, you never know with Aber. They could nick another goal, hopefully not. So fingers crossed, yeah. Well, Ben, thank you very much for your company and best of luck in the playoffs. Wel, ar hyn o bryd, un gol sydd yn digon, Sam Litchfield wedi codi Aberystwyth mas o waelodion gyngrair mwy o ddrama I ddod yn yr ail hanner. Ymunwch â ni ar ôl yr egwyl. Screwfix Sprint yn nodi pêl-droed ar S4C.
Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Croeso nôl ato ni, penwythnos ola ond un yn y tymor yn uwch cyngor Cymru JD. Gewch chi weld eich pwyntiau y penwythnos yma. Nos Lun am 10. Cofiwch hefyd cyfleoedd weld hynny nos Mawrth, 16 ac ar y rai player restr y clic unrhyw byd chi'n dymuno wrth gwrs. Ble ni arni fan hyn gwedwch ar hyn o bryd. 4 clwb yn poeni fydden nhw'n disgyn o'r gyngred. 3 pwynt yn gwahanu 4 clwb wrth i Hwlffordd eilyddio un o ser ifanc y gyngrair yn camu i'r cae wrth i ni fynd nôl at ein tîm sylwebu. Nôl yn syth at Nick Parry felly. Diolch yn fawr, cip yma ar Jack Leachy sydd wedi dod ymlaen yn lle Jordan Davies. Gafodd i anafu ar bachgen ifanc, gwelswch chi cyn hynny Harry John, 17 mlwydd oed yn unig. Ac Dylan Rhys, capten Hwlffordd, yn gadael y maes iddo fo. Felly Harry John, mae wedi cychwyn 8 o gemau i Hwlffordd, ond yn eilydd sy'n dod ymlaen yn aml. Ia, llawn talent. Reit ysgafn yn ei hun ar y funud i ni ddatblygu muscles os ti'n licio. Ond yn sicr dangos fflachia da. Ond yn 17 wythnos dwytha. Ie, gath o bach o tutorial hanner amser o'n i'n wylio fos di Henry Jones yn amlwg efo'i brofiad o math o chwaraewr ydi o. Oedd o jyst yn pwyntio ac yn rhoi lot o gyngor iddo fo chwarae teg. Diddorol, go iawn, os di Henry Jones. Ei, o ddim llawer yn ôl. Wel, mae'n teimlo blynyddoedd yn ôl bydd o chwarae Fangor, Henry Jones. Wilson, unwaith eto, i gymryd y tafliad yn hir i mewn. Nawr mae allan, di ddim allan efo llawer ar gyhoeddiad. Ond mae Hwlffordd yn y diwedd yn cael ei gorfodi nôl, ond mae Shepherd yn ei lledu nôl allan at Wilson, a mae'n cael ei gael lawr yn dda chwarae teg gan y bachgen ifan Kirkman. Am dafliad sy'n gen hwn. Mae'n beri bywyd ydi. Aberystwyth yn sgorio, mae'n fwy loopy. O, mae'n fath a bwled. Mewn â hi eto, diolch yn blino gwneud chwaith ydi. O, mae'r olbeniad. Cei chydig bach o drafferth. Ac wff, y bachgen ifanc Harry John yn cael ei ergyd mewn. Di erioed di sgorio yn uwch gyngor Cymru, a mae yna wiriad yn rhoi cic gornel gynnar i'r tîm cartref. Nath o reid mewn safle da fan hyn do. O'n i'n just disgwyl i chwaraewyr Hwlffordd fod i byd bach yn gosach nhw ar y tafliad na i fewn, ond ar un ennill y cic gornel. Wel, mae Wilson yn brysur. 2 dafliad hir a fo nawr sy'n cymryd y cic gornel. Ac y postyn gosaf. Cic gornel arall yn cael ei hildio. Ie, sôn hanner cynta. Mae'n gig tebyg yn dod i fewn a pwy bynnag oedd ar y postyn cynta na ddim yn gwarchod yr ardal. Mae nhw'n gorau gwneud troma. Mae yna ddigon o bwer ar y croesiad unwaith eto. A Hwlffordd yn cychwyn yr ail hanner yma. Fel y gnaethon o'r hanner cynta ar y droed flaen. Turner yn chwarae'n saff ac yn effeithiol. Ond oedd chi gwybod o gwyddio fan hyn, dyna dwi'n licio. Cymryd yr amheuaeth o'r awyr, just yn awdurdodol yn pwnio i ffwrdd. Wel, mae Jack Wilson yn cael ei steps i mewn yn barod. Mae wedi symud yn ôl i'r ochr dde, ar ôl cymryd y gornel o'r ochr chwith ac am unwaith mae'n amrywio hi i'n isel. Ergyd gan Iwan Evans yn taro'r amddiffynwr. Mae Aberystwyth yn mynd â canolbwyntio. Bel uchel eto mewn i'r cwrt. Be ni mynd i wneud o ennig. Faint o ifanc ydy'r tîm a gynnwyd nhw lawr fan hyn yn Hwlffordd. A faint o chwaraewyr sy'n dod drwad ganddyn nhw. Ydy croesiad ni Jenkins yn ymosod ni ar y postyn pethau yma neidio i gonychal. Litchfield yn neud digon. Darlington. Mae gael Jenkins yn ôl ymhen arall y cae yn gwneud i ddyled swyddau amddiffynol. Ydych chi'n synhwyro bod Hwlffordd yn ceisio cadw momentum i fynd a brwsi.
dyna oedd ar goll, de. Tempo ganddyn nhw'n hanner cyntaf yna. Dim tempo i'w chwarae nhw. Mae rhaid nhw godi hynny. Mae'n mynd i fod yn hanner hir, dwi'n teimlo i Aberystwyth. Yndi, mae'n ddechrau tebyg iawn i'r hanner cyntaf. Hwlffordd yn edrych yn dîm llawer gwell na Aberystwyth. Felly, union un peth i'r ymwelwyr. Gwneud siŵr bod nhw ddim yn ildio yn y 10 munud cyntaf, a wedyn gobeithio bydd Hwlffordd bydd yr egni yn cael ei dynnu allan o'i gêm nhw. O ti'n meddwl na tactega taff y fan hyn, de? Aberystwyth yn amddiffyn mor dim. Dyn nhw'n hapus ildio'r meddiant fel un, a maen nhw'n trio setio trapia, ti'n meddwl? O, bendant. Ond Hawkins mewn i'r cwrdd Cosby. Oedd y syniad yn dda. Ie, naturiol wedyn, pan ti ar y blaen, ti'n mynd yn ddyfnach ac yn ddyfnach. Mae yn gêm berig fel mae gêm mynd ymlaen. Yna di broblem, de. Ti'n gweld problemau ar y dega pan ti'n syrthyn o bod tro. Dim tafiad hir y tro yma. A Brwsi, tuag at y smotyn gwyn. Allan gan Bradford. Y fel i ganol y cae ag at Lewis. O flaen Lewis, mae Flint, mae Lewis yn mynd i hyd. Mae Flint i mewn! Mae ar y bar! A faint o drobwynt fydd hynny yn y gêm, dybed? Faint o drobwynt fydd hynny? Un ochr y cae, mae Hwlffordd yn chwarae gwmpas efo'i yn cwrt Cosby Aberystwyth. Mae'n cael ei ffendio i ffwrdd, mae lawr asgell chwyth. I ddechrau mae Lewis yn neud yn gampus, penderfynu, y bas fa fama, de. Ti'n mynd i gweld Flint o gornel i lygad, amseriad perffaith, cyffyrddiad campus, gosod ti'n berffaith. A'r unig beth oedd ar goll oedd reit i gornel y rwyd. Just ti'n meddwl, ydy o yn gorfod codi hwnna? Ydy o'n bobl? Ydy sa bobl bach reit yn y diwedd, a mae o'n just... Mae'n gorfod cymryd ti ar i fyny, ond dwi'n just meddwl, fel arall pen drosti, sydd fod i gornel ar ei rawso. Wel, da ni'n clywed ochenaid o Gaernarfon, ochenaid uwch o Flint. Faint o drobwynt fydd y foment honno. Borg. Flint, yn ddyseddus, da chi'n clywed, ambell i ebychiad o iaith anweddus, da ni'n ymddiheuro am hynny, ond dyna'r math o densiwn sy'n yma. Y bel allan at Wilson. Patton. Borg. Pa mor eironig fydde hi petai gol gan Flint yn dylanwadu a di Flint yn mynd allan o'i Ynghyngor Cymru neu beidio. Mi fydd y cofis yn ddiolchgar bod na'n chwaraewr yn o Caernarfon yn chwarae yma. Y bel gan Evans. Ac unwaith eto, da chi'n teimlo bod Aberystwyth di goroesi rhyw storm fach gynnar fel y gathon nhw'n yr hanner cyntaf. Ac yn tactegol cyffyrddus efo dynion tol i'r bel. Felly, le maen nhw wedi gwneud ddim bach o waith cartra o wneud hynny, dwi'n siŵr. Mae'n dair o'r Anes i fewn yn galed fan ar Hawkins. Par y teg neb yn cwyno. Y bachgen ifanc, yr eilydd ifanc John. Allan eto at Wilson. Kirkman yn ei wylio fa. Mae Kirkman di amddiffyn yn well yn barod yn yr ail hanner. Mae'n nath o gydol o'r hanner cyntaf. Mae fel sef o'n uwch i fyny ac yn nes at ei ddyn. Chydig bach yn lwcus. Y llithriad ond y bel yn rhedeg. Bron iawn yn hyfryd at yr eilydd. Ydy mi fewn, ydy mai. A mae Lee Hyd i dod a Hwlffordd yn gyfartal. Oedd y bas i mewn yn hyfryd. Oedd y symudiad gan Lee Hyd campus. Ac mae Hwlffordd sy'n cychwyn y gêm yn dathlu bod nhw wedi cadarnhau y seithfed safle yn dod yn gyfartal. Un cyffyrddiad. Faint o sydyn slick, y syniadau, y symudiadau. Mae'r rhediau yna'n gampus, mae'n defnyddio wedyn i gorff, mae'n gwybod mae'n cael y gorau o'r amddiffynwyr, mae'n ochr anghywir. Wedyn mae'r bel yna, mae'n gwybod ysgeithio'r cyffyrddiad, arni'n berffaith, mae'n mynd i godi dros y golwr. Just
cyfymu, just yn addasu draed yn sydyn yma, codi ben, weld y golwr, a just yn codi'r bel yn glinigol. Am gol. Y creu yn hyfryd, y gorffen yn well. Nawr te, be mae hynny'n neud i hanner isa tabl uwch gyngrau'r Cymru. Mae Aberystwyth nôl yn y ddau isa, a mae Flint a Caernarfon yn anadlu. Chydig bach yn fwy rhwydd, mae hwnna'n dacl deg ar Wilson, dim llosedd gan Arneson, Bog. O'n i'n lwcus ti, na i ddeitha chdi rwan, os o'na bron a bod de, yn warthus o dacl, ond Wilson yn cyrraedd na efo Arneson. Arneson yn just cael rhyw fath o cyffyrddiad bychan arni. Caron. Wilson arni. Mae'n cyrraedd i. Mae'n gorffo mynd trwy ddod, diolch yn cael dim cyffwrdd ar y bel. Falch bod Malcolm Jones cadw bethau i fynd. Adio at y tempo. Oedd hi'n gret gweld, doedd, y symudiad o'r gol na gan be mae Hwlffordd yn medru wneud ar y cae na. Just y symudiad yn werth i weld. Oedd y bachgen ifanc, oedd hwn reit yn ei chanol un doedd, chwarae teg. Fod i'r chwaraewr ifanc, ti'n weld, mae symudiad o oddi ar y bel, ti'n sbio just clip bach yn fanna, mae'n sbio dros i ysgwydd, mae gen efo rhywbeth, a chi di weld hynna yn syth mewn 10 munud, ac y flic bach, y bas gan y fo, wedyn y flic, yn amddiffynol i Aberystwyth. Cwestiynau mawr am sut nath nhw amddiffyn, ond mae hwnna'n stori am, wel, ar ôl y gêm fosib. Na, mae pasio cyflym, Malcolm, yn gallu gael gyfaint o wahaniaeth yn dydi. A dyna dwi'n sôn am tempo. Yr unig ffordd ti'n cael tempo ychal i'r gêm ydy un cyffyrddiad, dau cyffyrddiad, un cyffyrddiad, dau cyffyrddiad. 3-1 cyffyrddiad yma na yn dilyn i fewn i gol. Yn gret o gol, just yn gwych. Dwi wrth y modd o'r chwaraewr ifanc, dwi'n gweld tair gwaith mor hyn. Darlington bron iawn a dianc yn y cyfamser y bel lawr at Hawkins yn o gynta oedd Bradford. A mae yna dempo i'r ail hanner yma. Hawkins at y sgoriwr Leahy. Mae wedi methu cadw honna'n fyw. Mae Manchester City gyda'r llaw ar y blaen o 2 gol i ddim yn erbyn Caer Lir efo 2 gol i Haaland yn y 2. Ond mae elyddio y dyn yma wedi gweithio. Ia, ac ti'n edrych at hon di gol. Cyffyrddiad i fyna, rownd y gornel, a wedyn just cael ei gorff, cuddiad y bel, just yn pwyso mewn yn slo bach i mewn i'r amddiffynwr. Clefar, 20 oed i wncol, ia. Gyda ddwy'n i fyny, Leahy ma, yn un o'r tîm yn yr uwch gymryd i folig, fel yn Academy, anyway. A 2 ar hugen i Hawkins. Ia. Ond Brighton yn o Falbion, dwi'n siŵr, oedd Leahy di dod o. Academy Brighton. Ia. Ond 20 oed, just bod y clefar dyna, chwarae clefar. A bel yn sbinio doedd, dipyn bach, a just wedi gorffrwyd am niffynwr, lle bod o'n mynd i clirio i. Ac y ffordd nath o orffan i godi'r bel na dros y golwg. Ac da chi'n mynd nôl at yr ymdrech nawr i daro'r bar. Wel, mi oedd y matab rheolwyr Aberystwyth i honna'n taro'r bar, o'ch ti'n gallu gweld, doedd o ddim yn... Oedd o bron yn gwybod be oedd i ddod, pwysigrwydd cael yr ail gol na, jyst rhoi chydig bach o le i anadlu yn y gêm. Ond wwan, mae rhaid iddo ail feddwl o bosib tacteg ar ail hanner. Wel, o'n i ar y prom yn Aberystwyth bore ma'n cicio'r bar. Ond ergyd yn erbyn y bar gan Flint ac awgrymon ni'n do. Awgrymon ni a gallai fod yn ddobwynt. Nawr te, dyma lle mae Aberystwyth i bod yn edrych ar ei percla. Cic osod a cyfle arall. Sefyllfa. Ciciau cornel. Tafliadau hir. A mae tafliadau hwn gystal â chic. At y postyn gosa. Nôl at Thorn. O, ardderchog, Bill nôl eto at Thorn. O, Arneson yn disgwyl i nôl. Mae'n dal yn hanner o beithiol i Aberystwyth. A
Ac Litchfield oedd yn brwydro. A'r dyfarnwr yn gweld dim byd, ond gol a di Litchfield ddim yn hapus nad yw'r dyfarnwr cynorthwyol yn rhoi mwy na hynny iddo fo. Ie, nath nhw gadw'r bel yn fyw, o'n i'n meddwl bod hi'n gig gornel i ddweud gwir. Bosib dyna bod Litchfield yn gofyn. Gwaith da chwarae teg gan Thorn. Gadw'r bel yn fyw, cyffyriad gwael gan Litchfield. O'n gig gornel? Litchfield eto, Darlington chwilio am Anderson ofo. Darlington, da ni sôn llawer amdano fo, nad Malcolm? Na, ond di'n cwysau yma na di mwy, da ni'n gwybod, ond mae'n glefar dal i fod. Os ti'n mynd yn ôl i gol Aberystwyth hanner cyntaf, fo gath yr ergyd i fewn cyntaf, tan nath y bel bawnsio, sydd i fewn i Litchfield na droi mewn i'n symudiad a sgorio'r gol. Felly, 4 gol mewn 6 gem wedi gychwyn tymor yma. Felly, sa chdi mynd... Sa fo'n sioc i chdi sa fo'n popio fyny efo gol nesa? Darsa. Cosedd gan Shepherd. Wir gan yr eilydd ifanc. 18 o dlysau Alex Darlington di ennill. Fel arfer, dwi'n mynd chwarae mewn gemau fel hyn. Pwy sy'n disgyn na di. Challenge gwannol iddo fo. Hanner awr o'r gem yn weddill. Allai fod yn hanner awr mor fawr yn rheigl y tymor. O raid i'r golwr gael rhywbeth ar honna ar ôl dod mor bell am i nath o. A mae Litchfield i fod anlwcus fyna. Ond unwaith eto, mae Aberystwyth, mi bydden nhw'n teimlo di ymateb yn dda ers ildio'r gol. Ac eto, mae'n gêm gyfartal ar y funud. Be ti ddim isio bod yr momentum shift na pan mae gol mynd i fewn yn ormod. Bod chdi mynd y chwalfa. Cadw trefn, cadw disgybliaeth. Shepherd, dan bwysau gan Anderson. Patton oedd o. Ac Anderson yn gweithio'n galed i fod yn 10. A mae'r drymiau'n curo bron mor uchel a cyn galeted ar calonau. A fydd hynny'n cynyddu wrth i'r cloc fynd yn ei flaen. Ac oedd y tafliad hir bron iawn yn doedd a cyrraedd Lee eto. Jenkins, ie, ond edfosedd arno fo. Dwi'n meddwl nath Jack Wilson o'ch rhaid i'r cae yn tafio nefo, nath o gymryd run-up o ryw 10 llath. A Wilson eto. Mae o'n ddylanwadol iawn at yr eilydd ifanc John. Digon o le, pasio sydyn sy'n creu y lle. Evans yn chwilio eto am Lee. A mae'r eilyddion sicr wedi ychwanegu cyflymder a thempo i chwarae Hwlffordd. A mae Aberystwyth yn mynd i orfod gweithio'n galetach, da chi'n meddwl, yn delio efo symud Hwlffordd. Hwlffordd yn ymestyn y cael lot gwell ar hanner yma. Lledyn nhw. Trio ffeindio sefyllfa 1 erbyn 1 neu 2 erbyn 1 ar draws y cae. Patton, profiad chwarae'n yr ail adran yma Casnewydd ganddo fo. Nawr te, Kirkman. Unwaith eto, gwaith amddiffyn cywir, gwaith amddiffyn da. So, Bast i gallu bod yn well, a meddi'n syth nôl i Borg. Chwarae teg i Kirkman, mae'n trio chwarae pasio mae o de, i fewn i bobl. Dwi'n cicio rwla, 19 oed ydi o, mae'n trio pasio i fewn i rywun. Flint. Walsh. Bôl Gariolo. Oedd sylw Borg yn ddigon iddo fo. Mae yna sôn bod Henry Jones yn mynd i ddod ymlaen i Hwlffordd. Ac os di hynny'n digwydd, wel, mae yna fwy o driciau mynd i fod yn ei chwarae nhw. Mae hynny'n sicr a fydd yna fwy o ymestyn ar Aberystwyth. Ar ei ora, oeddech chi methu chwarae yn y byd un yma.
Pan oedd o cael ei ryddhau o Abertawe. Ar y cychwyn, pan oedd o'n Fangor. Dwi'n meddwl bod o 10 gol mewn tymor iddyn nhw. Ac oedd o'n arbennig, yn erbyn i cychwyn o. Iep, cyn chwaraewr derwyddon Kevin, Johan Evans yn gadael y maes. Ac Henry Jones sydd wedi arafu yn sicr o safbwynt y nifer y goliau mae'n sgoriau mewn tymor. Oedd arfer sgorio 10 a mwy bob tymor, ond diolch wedi bod yn sgorio ddiweddar. Flint yn chwilio am Cadwaladr. Wilson yn ôl, a mae Wilson di chwarae'n dda. Ond dan bwysau, mae Jones yn ildio'r meddiant. Sa anaf i'w di stopio'r dyn yma pan oedd o'n 19 oed. Nes o ddim dal i fod yn Hwlffordd. Mae talent dal ganddo fo'r gwrs. Dros o ddiwerddon am dipyn, ddoth o'n ôl. Wel, mi o fyno ni cyn yr egwyl a fydden nhw'n cymryd gêm gyfartal ac Owain a Malcolm yn deud yn bendant. Gwni weld nawr beth sy'n dod o dafliad eto gan y capten Thorn. Mewn â hi. Pwy sy'n y gynta? A weddoch chi be, mi ddyle Bradford i gwneud y well. Mi ddyle fo sgorio, Malcolm. Mor agos. Mae mor agos i gol. Mae'n gwybod mae'n mynd i benio'r bel yna. Unwaith mae'r flic di dod, mae'r cyffyrddiad cyntaf di dod. Mae o yna. Sgol miliad. Ac unwaith eto o'r tafliad hir. Fel oeddech chi'n deud, Owain, dyna wir obaith Aber. Ie, da ni'n gweld jyst y peniad cyntaf yna. Oedd hi ar amddiffynwr Hwlffordd, a Bradford sydd yn ymatab yn gynta neb. Dio just dim cweit yn gallu bron fod o'n trio chael gormod. Arni ti'n gweld i wddw fo. Fatha go-go gadgets neck bron a bod yn gweithio un ochr i'r llall. Just i drio cael y pŵer enfawr arni. Ddim cweit yn medru gwneud hynna. Siom eto. Ti'n meddwl nath amddiffynwr, dwi'n meddwl na pattern oedd o, nath just sefyll i dir. Felly oedd o'n methu cael i ben yn ôl i gael y pŵer i daro i fewn i gornel. Dwi'n trio wneud esgus iddo fo cofia. Mi dyle fod disgorio dal i fod. Mae yn deimlad annifyr pan ti'n colli dy ddyn a ti'n meddwl mae hwn yn mynd i gael peniad tuag at y gol. Mae'n deimlad annifyr. A wedyn, o gallu di wneud ydy just cael dy gorff i fewn, bod yn gorfforol. Mae'n rhy bach i roed o off. A dwi'n meddwl dyna nath pattern yn y diwedd. Jones. Borg yn ei gadael i Eblwsi. Eto at Henry Jones. Patton. Ond mae Aberystwyth wedi cael eu cyfleon. Mae Hwlffordd wedi cael ei gol. Ac oherwydd hynny mae'n gyfartal. A mae Aberystwyth yn ôl ar hyn o bryd yn y ddau isa. Dim ond i'ch atgoffa chi hefyd wrth gwrs, ar hyn o bryd fydd gan Hwlffordd ddim trwydded i chwarae'n uwch gyngrau'r Cymru. Y tymor nesaf mae'n bwysig cofio hynny. Os di hynny'n para, nhw fydd yn mynd lawr. Dim Cynarfon na Flint na Aberystwyth na neb arall. No te, Flint, efo Cadwaladr a'r capten Thorn yn y cwrt, yn ysu am groesiad da. Wilson sy'n gwarchod. O, Wilson wedi gwneud gwaith da fanna. O, mae tîm hwn di ymateb yn dda ar y sildio'r gol na. Do, a mi o gwybod hefyd, mae'n so agos a dwi'n mynd ar y blaen yn ôl. Efo'r peniad. Gan Bradford, ond rwan Flint. Mae'n gerill cig gornel. Maen nhw'n edrych mor berig. Efo sefyllfa fel hyn. Flint sy'n paratoi i gymryd y gig at y postyn gosod. Honna ddim digon da! A bron iawn i Lee hi wneud smondach ohoni. Nôl mewn na hi. Peniad allan gan Patton. Flint eto. Darlington yn chwilio am yr amddiffynwr Litchfield a Borg yn ôl i glirio. Nath Borg yn dda fan de. Ac oedd Litchfield yn barod. Nid unig i benni ond i ddathlu. Oedd amddiffyn da. Nath aros yma i ddyn do. Reit i'r diwedd i benio hwnna i ffwrdd. Ond Aberystwyth yn nocio. Agosau at yr 20 munud ola. Cyfnod da i Aberystwyth. Mewn â hi heibio pawb. Ac Jones yn ei gwthio hi allan. Arneson. Gwastraff. Fydd o wrth i fod Owain? Fydd o'n hapus iawn, chwarae teg. Doedd hon ddim yr ora, mae rai deud, ond os ti'n mynd amddiffyn i'n gywir,
Mae'r bel yn aros yn fyw, a chwarae teg Darlington, dwi'n meddwl, yn dda. Doedd chwyth croesiad o safon yn fanna. A ti'n gweld Bog am ddiffyn arwrol, oherwydd mae'n stopio gol bendant. Dal i gymryd pwynt Malcolm Aberystwyth, fysa nhw? Fysa. Rhywbeth oedd i cartra, ti'n apus efo, enwedig amser yma'r tymor, a lle maen nhw efo'i safle. Dyna pam. Pwynt. Fysa nhw. Wel, bydde 3 mor werthfawr yn bydde. Mor werthfawr, ond be sa hynna'n gwneud wedyn wrthos nesaf neu byn Cynarfon, be bynnag ddigwyddydd rhwng Cynarfon a Flint gan wythnos, seicolegol mae o'n newid pethau, oherwydd fel mae ar hyn o bryd, fysa rhaid i Aberystwyth enni, mynd amdani. Os ti mond angen pwynt, mae yna newid mawr yn feddyliol. O fe di Cynarfon yn curo Flint yn ganol yr wythnos. Y Flint ne, Aberystwyth fydd yn mynd lawr. Na, mae'n mynd i fynd i'r wythnos ola. Wrth i Bog, Wahodd, Leahy. Fynd amdani Turner, dim dewis, ond chwarae'n saff. Gyda fi deimlad, a rhaid i Aberystwyth gyroi. Hon? Ia. Mae'n ddeud mawr, mae'n ofyn mawr. Wel, gollon nhw 2 bwynt neu byn Erbys. Ond un tîm arall sydd wedi gwneud hynna, ti'n mwyn. Nos dwytha. Shepherd, allan at Wilson. Mae o'n glynu at yr ochr bella'r cael yn dydi. Kirkman efo fo. Kirkman unwaith eto, chwarae teg. Am ddiffyn cadarn. Mae gymaint gwella i'r hanner. 19 oed, cofia. Oce, ar fenthyg o'r seintiau newydd. Nhw'n meddwl byd yn efo. Dwi'n licio fo. Mae'n gyflym. Mae wrth i fodd yn ymuno lawr asgell chwyth na. 7 o gicio cornel, dyma'r 7fed, Henry Jones. Yr eilydd, ddyle fod na safon ar hon, Malcolm. O, go iawn. Safle gwarchod Kirkman sy'n rhaid o weithio ar. O, fydd na safon ar hon. Jones. Mae'n hongian. Darlington o bawb oedd yn ôl. Nawr te, cyfle Cadwaladr ddod â hi. Cadwaladr, chwilio am Flint. O, weithiodd o'n galed, ond amddiffyn ardderchog gan Shepherd, ond i aros nôl i'r amddiffynwyr cael symud i fyny. Henry Jones, oedd Shepherd yn bugeilio'n berffaith fanna. Jones. Arneson. A dwi'n teimlo bod gynna ni 20 munud cyffroes yn haros ni. Arneson, rhedeg mewn i Shepherd. Chwarae hyfryd o, nawr te, ond hwnna ddi ar y bel, mae'n garden goch. Yn syth i Patton. Carden goch a digwyddiad o dan drwy'n rheolwr Aberystwyth. A mae Kyle Patton yn cael ei hel o'r maes. Da ni wedi sôn yn barod am drobwynt. Faint o drobwynt. Fydd y foment o ffwlbri yna gan Patton. 3 gêm. Mae hwnna'n golygu gema ail gyfla. Ti'n gwybod be, nath o rhywbeth ddigwydd rhyw 10 munud yn ôl wrth ymyl yr Chyman, reit yn y gornel, ac o'n i'n gweld, oedd o'n di colli ben chydig bach, oedd o'n siarad efo cwbl o chwaraewyr Aberystwyth, oedd o'n deud i ddeud, oedd o ddim yn hapus. O bosib, mae yna rhywbeth di digwydd, go'n i weld rwan be yn union ddigwyddodd. Just kick. Gwirion. Gwirion. Gwirion weld o, oedd o'n yn berffaith. O, yndi. Mae yna waith o'r ongl yna gwych o ongl. Os da chi'n gwneud hynny, waith chi'n rhaid cic go iawn. O, di Arneson ddim gwaith, ond y bosib ma Hwlffordd. Gwrand ar Roy Keane wrth yn ochr i fanna. The hard man. O, simpad chdi ar. Chdi di agosach iddo fo. Fydd o'n gandrych, Tony Pennock. Mi fydd o'n gandrych. Mi fydd chwaraewyr y tîm rheoli Cynarfon a Flint hefyd yn gandrych. Y bel mewn, di honna ddim digon da, o mae'r golwr, di o'n digon da. Ac oherwydd hynny mae dal yn fyw. Mae Aberystwyth gan nhw'n gwell cyfle rwan. Ac faint, chydig dros chwarter awr. A mae o rheolwr yn cerdded fel rhyw lew mewn caets yn dod i nôl ymlaen yn y blwch bach na. Mae'n gwybod bod yna gyfle fan hyn.
Ie, ti'n rili gobeithio ella cael dy Nicky Watts, dy Jas Richards yn ôl erbyn y gema. Ail gyfla yna. Wel, os y goliau ar y fainc, Malcolm Allen. Mae yna goliau yna, y dyn yn y canol. Ie, Cameron Allen. Siwr cyfla. Ie, ond fel arall, mae'n ifanc. A mae John Owen yna. Mae gen i bod profiad, ond dim ond un gol. A da chi yn teimlo, mae rhaid i Aberystwyth fynd amdani rwan yn does. Mae rhaid nhw amddiffyn. O, mae'r cyfle'n dod i Borg, gafodd am gafel yn ni. Dyn nhw'n mynd i gael llawer o gyfleoedd, dwi'n meddwl, erbyn 10 rwan, ond yn sicr Borg yn swingio i droed chwith arni. I droed cryfa fo i ddeu gwir. Mae'n tynnu lygad ar wrthi, dyna di broblem. Mae'n meddwl am y gol, trin sgorio. Di erioed i sgorio yn uwch gyfer Cymru, falle bod ni'n neweddol pam. No, mae yna sôn bod na newid eto mynd i fod yn hym Hwlffordd, Wilson. Be mae Hwlffordd yn meddwl rwan? Dyn nhw'n mynd i gwarchod beth sgynddyn nhw? Na, dwi'n meddwl, erbyn maen nhw wedi gorffod y seithfed beth bynnag, felly. Neith nhw newid i, neith bendant Watts dod i fewn i'r tîm fel amddiffynwr, mae'n brofiadol, neith nhw ddod i fewn i'r cefn. Wedyn, yn i weld os dyn nhw'n medru mynd ymlaen i ennill. Ti'n mynd i gael sefyllfa o 10-1 yn unrhyw gem. Felly, ti'n gorfod ymarfer iddo fo. Sbiwch fel mae Aberystwyth yn ei cael nhw lawr, ond chwarae da gan Hwlffordd. Y bas gan Wilson tuag at yr eilydd Leahy ddim cweith digon cywir. A Ricky Watts sy'n dod mlaen. Ac Corey Shepherd, Malcolm, yn gadael y maes. Dwi'n fod yn hapus. Mae'n un o'r chwaraewyr o Camden Llyndag blynyddoedd maith yn ôl lle gyda y gol o'r tymor nad o llinell hanner neu'n hanner y hun. Codi ben, gwych y gol. Ond dwi'n just meddwl mae'n dda yn gwarchod o flaen yr amddiffyn yna. Chwaraewr clefar. Pobl ddim yn sylweddoli faint o'r gallu sy'n gan y dyn yma. Ia, ond hefyd, maen nhw'n dod amddiffynwr ymlaen yn dydyn lle pattern sydd wedi cael ei helo o'r maes. Felly, falle mae dyna'r gair o esboniad o'r Shepherd ni gael gan y tîm rheoli fanna. Aberthbach i roi amddiffynwr arall ymlaen. Cadwaladr a Jenkins yn mynd am y bel am beniad gan Jenkins. Anderson, ôl beniad bach gan fo. Mae Aberystwyth yn mynd amdani. Mae'n wedi cholli hi. Henry Jones. Unwaith eto y pasio slick. Anderson, mae'n rhaid yn ofalus. Ia, mae'r dyfarnwr yn dod i ben i gennym efo Anderson. Un ddosedd ar ôl y llall. A mae'n cael y gardien felen. Dwi dal yn meddwl bod yna gyfleon yn mynd i fod i'r ddau dîm. Bron a bod Aberystwyth yn gweld Hwlffordd lawr i 10 dyn. Maen nhw'n mynd i daflu, maen nhw'n mynd i gymryd mwy o risg. Mae hynny'n mynd i adael bylcha. A'r dyn yma Henry Jones, os mae o'n cael unrhyw fath o ddylanwad a sylwi ar y bylcha a cario'r bel fel nath yn fanna ochr draw i Anderson, gorfodi y drosedd, mae gan Hwlffordd ddigon i wneud hyn yn anghyffyrddus i Aberystwyth dal i fod. 11 oed ydy Anderson. A mae Anderson di sgorio yn erbyn Hwlffordd y tymor yma. Ond ar hyn o bryd, gwaith amddiffyn sydd i wneud. Jones. Cael y pwysig allan. Ti'n gwybod be hefyd, mae wedi droed i mewn 7 cardyn melyn i Anderson tymor yma. Hoffi golwg hwn, mae rhaid fi ddeud. Borg. Wedi tynnu nôl yn glyfer. Leahy, gwych. Dwi'n cweith yn siŵr lle oedd Anderson yn mynd yn fanna. Oedd yn syrthio am y tric, oedd yn trio cael lawr, ond wedyn Leahy, mae'n gymaint o le. Da ni jyst yn gweld yma, Anderson yn mynd i gael lawr. Mae'n gamblo nad ydy Leahy yn mynd i fewn i'r cae. Gyda llaw mae Notts County newydd fynd ar y blaen yn erbyn Woking. Wrexham wedi cael gêm gyfartal y prynaw ma lawr i 10 dyn a'i rheolwr Phil Parkinson yn cael ei helo'r maes hefyd. McFadze'n welodd y gardien goch a Wrexham a chwarae bron o'r ail hanner i gyd efo 10 dyn. Wel, mae wedi bod yn gyfartal rhwng Notts County a Woking tan nawr. A mae yna hanner awr o'r gêm honno yn dal ar ôl. Mae'n adeg cyffroes o'r tymor yn gymaint o'r cynghreiriau. Ia, Woking yn drydydd hefyd, felly sy'n am fuddugoliaeth anfarth. A maen nhw'n gwybod beth mae Wrexham wedi gwneud draw yma, felly maen nhw wedi gau y bwlch na eto. Ond Wrexham, chwarae Yeovil.
yn ganol wythnos y gêm wrth gefn adra ar y cae ras. A Brucey. Mae'r llinell derfyn na mor agos i bawb. Un ffordd neu llall, dyna ydy bywyd pêl-droed. Gwych, ne? Am emosiynau. Ydy, nawr, roller coaster. Wel, mae Cadwaladr wedi gweithio mor galed, yn dydi. Ond mae am freichiau i gyd, yn dydi. Y gair ddefnyddio ni'n dweud oedd nuisance. Safiad eto i Aberystwyth, a chi'n gwybod pwy sy'n dod. Mae Thorn yn mynd i ddod, a Jenkins yn gwybod bod yna waith amddiffyn i wneud. Uniongyrchol, effeithiol, cyfle. Honna ddim cweit yn cyrraedd, a blinder yn effeithio pawb. Kirkman, 10 munud o'r gêm yn weddill. Ac mae'n sydyn, mae yna fwy nag un peth yn ymddangos yn flinedig a di hynny yn syndod. Na, ond dyn nhw'n gwybod hefyd, gyda o'n gweld sians o 11 yn ebyn 10 dyn i ennill y gêm. A neu i pum bach o fwlch. Nid o dal i fynd i'r gêm dwytha, da ni gyd yn gwybod ni, ond mynd i mewn i'r gêm dwytha efo buddugoliaeth tu ôl nhw. Hynny yw, sôn am ddim gwell cyfle, y gêm ddiwetha, Airbus gwell, dim gwell cyfle, gollon nhw 2 bwynt yn fanna. Tasa nhw'n cael buddugoliaeth fan hyn, so hynny'n gyd yn iawn amdano fo'n bysa. Os sa'r 2 bwynt na di gael yn ôl, dwi'n siŵr oedd nhw'n disgwyl dod i fan hyn a ennill, ond dyn nhw heb eto. Dyn nhw'n hyd yn oed i cael 1 pwynt eto. Henry Jones, nôl at Borg. Tasa nhw, Malcolm yn ildio eto, tasa nhw'n colli, ydy ar ben yn nhw mewn gwirionedd wedyn? Barn mi, ydy. O wain? Na, ddim o'n cwpl os mae'n chance mewn 1 gêm o'n bêl-droed. Mae'n obaith, ond os eisiau rhywun pen ar y lein, nes ti dweud. Hawkins yn chwilio am Wilson ac unwaith eto, Kirkman. Di geid yn dda a di canfod Flint a tu fewn i Flint. Mae Lewis, a mae Lewis yn chwilio am Cadwaladr. Mae Walsh ydi aros lawr gyda llaw. Wel, oedd o yn hawlio tafliad yn doedd. O dan yn pwynt sylwebu ni fan hyn. Ie. Oedd y dacl i ddechrau. O'i Megrin o illa just i'w droi. Ysgwyddo. Dwi'n meddwl mae gafel yn ei bigwr mae o. Ond nath o godi, do. Iep, cyfle bach i ni gael eich atgoffa chi. O, nos Fercher, Flint yn erbyn Cynarfon. Y gêm gafodd ei gohirio oherwydd y drafferth. Felly fydd y giatiau wedi cael. Fydd y gêm honno tu ôl i ddrysau caeedig, ond mi gewch chi gweld i. Ac mae ganddo ni ar yn gwefannau ni. Yn fyw nos Fercher. Ac am gêm bwysig ydy honna. Ac Martin Casnewydd gyda llaw nos Wener am 8 o gloch ar S4C. Gwch chi weld uchaf bwyntiau honna. Ac wrth gwrs, llon llaw o chwaraeon y rownd derfynol am ddyrchafiad fori. Wrecsam a Llansawel. Pencampwyr, Cyngrair y Gogledd yn erbyn Pencampwyr, Cyngrair y De. Dyrchafiad i'r naill neu'r llall i'r brif gyngrair, ond aros fyny, ddim dyrchafiad sy'n ar feddwl hwn. Yn edrych ys Walsh fel nath Jordan Davies yn yr hanner cyntaf i Hwlffordd. Yn mynd i ddal i chwarae. A bydd neb o chwaraewyr Aberystwyth eisiau gadael y pair yma. A ni'n yn y 10 munud ola'r 90. Mae Walsh nôl ar y cae. Allan eto. Ond mae hwnna'n bas lac. Nawr te. Ac yn lwcus fe gafodd
Walsh ail gyfle a mae gan Flint. Darlington methu a creu ar agoriad. Sa chi'n deud bod Hwlffordd i gyd yn dda o wain, o fydda mai 10 dyn sganddyn nhw? Maen nhw wedi gwneud yn iawn. Kirkman, mewn i'r cwrt, chwilio Darlington! Ac unwaith eto mae rhaid i chi ddeud oedd hwnnw'n gyfle ddyled i bod yn gofen ath y golwr yn dda do, ond Darlington o bawb ydych chi siarad ddiwedd honna. Dros 100 o golia yn uwch gyngor Cymru. Darlington dyn ni mewn ar y posti bella. Mae'n penio i lawr sydd bydd cywir i wneud. Mae'n mynd i'r gornel yndi, ond mae'n rhaid digon o amser. Unwaith ti'n penio rhywbeth i lawr, mae'n gwneud y pwer o'r wrth y bel. Mae'n rhaid i penio i lawr wrth ymyl y golwr sy'n neud i'n anoddach iddo fo. Mae'r bel yn bownsio'n uchel, di'n neud i'n hawddach. Gec di chymryd yn sydyn. Cyfle arall i rhoi ddi mewn. Allan gan y golwr. Nawr te, Lewis nôl mewn. Oedd honna'n hongian. Yna gyfle fan hyn i Thorn! Oedd OTJ yn plygu nôl union fel Thorn yma na. Oedd o'n plygu yna fi. Plygu yna fi oedd o. O'n i wedi exeitio chydig bach yn gwybod. Unwaith oedd y bel yn bownsio tu allan, ti'n meddwl, o, mae'r ergyd ar y ffordd yn fama. Mae'n cymryd ti ar ei lawr y byd ti yn lot. Wel, sa'n mynd yn hawdd mewn foli siwr, ond mae'n cael ei ben drosti. Mae'n mynd am pwer. Dwi'n meddwl, mae'n rhaid chwaraewyr, jyst tynnu'r pwer na o'r ddiwrth yr ergyd a jyst mynd am y cyfeiriad. Mae'n mynd am pwer, dwi'n darllen ar foli, pen drosti. Mynd am y gornel i fod. Y peth am fynd efo pwer ydy, mae'n neis pan mae'n gweithio, dwi. Ia. Ie, mae Thorn di bod yng nghanol. Llawer iawn o bethau positif gan Aberystwyth y pnawn yma. A nes yn ychydig bach o gamddealltwriaeth efo Bradford. Wedi gicio mewn gwirionedd a Bradford i weld yn iawn. A mae'r bel gan Walsh, mae Walsh i weld yn hollach eto. Cydwaled yn y canol, mae Darlington yna hefyd. Hediad da, mae hwnna'n drosod gan y Brwsi. Ac unwaith eto hogia, mae gan Aberystwyth gyfle i greu o sefyllfa osod. Da ni wedi sôn yn barod yn yr ail hanner. Dydy Hwlffordd y tîm sy'n ganddyn nhw, y Brwsi yn cael eu cardau melyn yma yma, dyn nhw ddim yn mwyaf profiadol. A rwan, pan ti lawr i 10 dyn, maen nhw'n edrych fel tîm ifanc. Maen nhw'n edrych yn dîm di brofiad. A mae rhaid i Aberystwyth gymryd mantais. Am llawer yn weddill ar y cloc, ond dyma yr ardal o'r cae. Maen nhw angen bod yn hwyr yn y gêm. Ar bob tro rhywbeth yn digwydd yn hwyr yn y gêm efo Aberystwyth y chwarae. Coese, cydnerth Bryn, Markham Jones yn marcio'r linell. Ac a hwn yn gobeithio fydd na wasanaeth da. Kirkman paratoi chymryd at y postyn pella. Oedd y peniad yn un pwysig. Gath ei ennill eto Thorn a nillodd hi. Nath o'n ddar a postyn pella. Nath y golwr yn dda hefyd. Rhaid weithio mae Thorn di ennill y peniad cyntaf na prawn ma. Kirkman eto. Mae wedi cael ail hanner da. Darlington. Nawr te. Cyfle arall i danio bell falle. Di ddim yn cael ei thanio. A mae Bog. Oedd honna yn gic nerfus iawn. Ond eto, does ddim angen iddyn nhw fod yn nerfus. Maen nhw'n gorffen yn seithfed. Ond ie, maen nhw dan bwysau yma golgeidwad yn dal i dir, gwaith da, chwarae teg. Wel, di John Owen yr ymosodwr sy'n ar y fainc dal ddim mlaen i Aberystwyth. A da ni yn y 3 munud ola o'r 90. Flint yn paratoi i gymryd fydde gol mor bwysig. Mae yna ddisgyn a mi a Litchfield lawr. Mae o yn hawlio bod yna gic o'r smotyn, ond nath yr amddiffynwr gynta, wedyn nath Litchfield, oedd o'n edrych fel tasod i llithro. Ie, gwn i weld y gic yn dod tuag at y postyn pella yma. Litchfield, dwi'n gwybod beth ddigwyddodd i gwir. Mae fatha pêl bowlio, jyst yn chwalu drwy gwahanol chwaraewyr. Ti'n sôn am John Owen, Nick. Un peth arall, Cameron Allen hefyd ar y fainc. Os ti'n chwilio am gol ychwanegol, ti'n gwybod, mae nhw lawr i 10 dyn. Mae'n gallu sgorio, dydy Malks. Gallu sniffio rhyw gol allan. Pan ddim daflu fel maen. Dim cwestiwn. Cameron Allen. Hynny yw, pam dod nhw yma, Malcolm de? Dyna dwi'n
cwestiynu. Mae'n dod yma. Reiriol 17 yn 18 mis mai. Mae di sgorio barod I tîm gyda. Dydy fo'n Xavier sydd yn 10 oed. A sam un ohonyn nhw cynnesu, di ddim yn edrych fod tas nhw'n mynd I ddod I chwarae'r hana yn hyn. Gwaith da eto gan Cadwaladr o anlwcus fanna o Ddanison. Am na gyfle I Aberystwyth chlirio hi. Wel, mae Aberystwyth di curo a di curo. Ond ar hyn o bryd ydym yn mynd I guro. Darlington. Colli'r bel i'r eilydd Watts. Thorn. Sydd wedi cael gêm ardderchog. Chwilio eto am Cadwaladr sef y bog. Mae Cadwaladr I gyd yn ardderchog fanna. Ceisio I gwiro I lwybr Darlington. Allan at Walsh. Walsh. Allan gael y bel mewn gall! A mae'r golwr di gwiro honna am gic gornel. Dwi'n siŵr os mae croesed oedd I fod yn onest. Dwi'n meddwl bod Walsh yn mynd am y gol yma nam. Oedd angen yr arbediad. Ia, un o hynna. Cross come shots, maen nhw'n dweud yn Saesneg de. Darlington o dan brwyn y golwr ydy Bryn Marcia ddim isio gweld hynny. 4 munud nawr de. Dyfarnwr der iawn, so mae'n cic o'r smotyn. Gwybod I Aberystwyth, ond Flint ar gic. Anis yn mynd amdani hi. O, mae'n ergyd o'n a unwaith eto Thorn. Mae wedi bod yn ganol bopeth. Flint, hoeddi mewn eto, cael ei gael ar gan Henry Jones. Mewn eto tuag at. Os na gam sefyll, nag oes. Chwaraewch ymlaen, mae gan Darlington. Am gyfle fan hyn, Darlington. Mae'n arbediad gan y golwr. A mae'n cael ei chlirio yn y diwedd. Oedd na gyfle fan e. Oedd na gyfle fan e, a mae'r pwysau'n dal yno. Wel, Aberystwyth taflu bob dim wan I fewn I... Diweddglo cyffroes yn tanlinellu pwysigrwydd y gêm yma ar adeg mor dyngedfennol o'r tymor I gymaint o glybiau. Bydde oblygiadau gol arall I Aberystwyth yn effeithio 3 o dimau heb amheuaeth. A mae yna wrth ymosodiad, a mae'r bel gan Lihi. Nawr te mae Lihi ydy yn mynd I hun ardderchog. Pwy? Kirkham eto. Mae Kirkham di cael ail hanner da a gath o'i adael lawr gan I golwr yn fanne. O'n i'n teimlo dyna'r golwr dydi helpio. Oes am cwestiwn, ond ysdi wafent y gyflym o Kirkham yn ddod o draws I ddyn y fanna. Nath o'n trio daclo fo, nath o'n dweud, oce, trio mynd â fi mewn rasta a just yn sefyll ar ei draws o. Dyma gyfle Darlington. O, troi nath o den gyflym a trio cael ei draws y golwr I. Ond arbediad da iawn. Ond mae Ronald yn un dyn ganddo fo. Mae'n mynd am y posti pella. Ond o'n gobeithio sy'n chwarae'r Aberystwyth dod I fewn. Mae Aberystwyth yn gwybod allan o ddim fforddio ildio fan hyn. Henry Jones sy'n paratoi I gymryd y gic. Mae rhaid i'r amddiffyn fod yn gadarn. Oedd y golwr yn gadarn. Mae oes ar ryddhau y bel yn gynnar. Fyny'r cae. Ceniad da gan Flint. Malcolm Allen, ser yn y gêm. Wel, ar ôl yn ath I gwrs dwi'n erbyn Edwards, oeddech chi angen arweinydd. Oeddech chi angen rhywun fel captain I dynnu pob at ei gilydd I gael o'r cyfrifoldeb na'r agwedd na I fod yn benderfynol. Dyma fo, Jack Thorn. Am gêm wedi gael mewn yn y ddau Cwrt Cosby. Gwastaffu amser gan Jack Wilson allan o'r llun chi, mae o'n cael carden felen. Na ryw reol does yn. Os ti'n gyntaf i'r bel yn y ddau Cwrt Cosby ddim bell yn anghywir. Jack Thorn di wneud hynna pnawn ma. Nid I ser yn y gêm. Da ni'n y funud ola, Malcolm. Mae hwn yn bwynt da I Aberystwyth yn di, neu ddyle fod I fod yn fwy? Mi dylai fod yn fwy ar beth ni wedi weld yn yr ail hanner. Mae'r rôl mynd lawr I 10 ar y cyfleon maen nhw wedi gael. Ond mae'n hawl deud hynny. Cyn y gêm, sy'n wedi cymryd pwynt. Felly, bod y fodlon, efo bob dim ti'n gael, efo un gêm o'r tymor I fynd I aros yn yr uwch gyngrair. Cofia, maen nhw'n un o'r tîma sydd wedi bod yn nawr cychwyn. Wilson. Oedd ar hediad gan Flint yn un da Anison. Maen nhw'n tablu popeth I mewn.
Os yna un cyfle arall i roi'r bel i'r cwrdd. Darlington, i holl brofiad. Darlington, dyn ni derbyn i nôl. Na di, a does na ddim trosedd. Mae'n cael ei hennill yn gampus yng nghanol cae gan Lewis. A mae Lewis at Kirkman. A mae Kirkman at Harnison. A mae Anderson yn ceisio chwilio am Darlington. Oedd ddim digon da gan Anderson. Mae'n rhoi fi mewn eto. Cic i'r gol o'r fyddi. A da chi ryw deimlo. Bod y cyfle ola wedi mynd. Mae sgrech chwiban y dyfarnwr yn cadarnhau hynny. Fydd o'n fodlon, ond mi fydd Anthony Williams yn gwybod hefyd fe gawson nhw gyfle. Y gol gynnar i gyntaf i Aberystwyth gan Litchfield. Yna, gol gyfartal gan Leahy. Wedyn, Carden, goch i Patton. Aberystwyth a'i cyfle. Yn erbyn 10-1, fe fethan nhw a sicrhau mwy na pwynt. Un yn gorffen. Diolch Nick, sgôr cyfarwydd iawn yn ddiweddar i Aberystwyth, 2 gêm gyfartal, 1-1 yn olynol, a fel na ma pethau. Wrth i ni fy mewn i'r wythnos ola. Fe welwch chi bod Caernarfon a Flint i chwarae gêm yn llai, maen nhw'n chwarae nos Fercher. Ble fyddwn ni erbyn penwythnos nesaf? Ni'n mynd syth draw at Sioned Dafydd awr i gael ymateb. Anthony, if you can you sum that up for us? Your players, they gave everything and more in that game. Yeah, we came with a game plan to frustrate them. We rode like a little bit in the first half. I think you look at the second half, we dominated, hit the bar. It could have gone 2-0. Just a little one where they scored the goal. Probably we didn't perform as best we could on that one. But overall, you couldn't ask any more for them. It just Lady Luck wasn't outside today. And so many chances. You must be scratching your head, wondering what more you could have done to get the ball in the back of the net. Yeah, it's pleasing they started the game plan. They recognised where they were playing, and I was really low on bodies today if you didn't know. And you know what, they've given their all, and we kick into next week and we go again. It all goes right down to the wire now, Anthony, but there are plenty of positives for you to take from today. It's only 2 defeats in 10 games, and again we come here and disappointed we didn't drew, so it says a lot about the group. And next week, home advantage against Caernarfon, could that be crucial for you? It's a one-off game if it is. If they've got a game midweek as well, so who knows what's going to happen. But if that's the case, then yes, we go into it full of confidence and full of belief, and it's in our hands then if that happens. So we'll go again. Anthony, thank you for your time. Diolch. Thank you. Cheers. Thanks. A dyna ni, un gêm fach ar ôl i glwb y cefnogwyr yma, am felly un o'r selogion yn fyna hefyd. Mae hwnna penwythnos nesaf, fel ni wedi gweud, fel o'n nhw sôn fyna yna hefyd. Mae yna gêm ganol wythnos sy'n mynd i gael gymaint o ddylanwad ar dynged rheini sy'n gobeithio aros yn y gyngrair yma. Gawn ni weld y gol o ran yr ail hanner na, ac eto Aberystwyth i gael ei cyfleoedd, ond doedd Hwlffordd allan yn, meddwl busnes fel maen nhw'n gweud oen. Ie, o rhaid iddyn nhw newid rhywbeth yn dod, jyst i adio rhyw fath o spark. A da ni'n gweld yr elyddion yn ymateb y dda yma, Leahy oedd y dyn, symudiad da, am ddiffyn gwael gan Aberystwyth, gormod o fwlch, ond chwarae teg i'r ymosodwr, symudiad da wedyn cadw i ben. Da ni jyst yn gweld un cyffyrddiad tu ôl yr amddiffyn fel yma, jyst flic bach hyfryd oddi ar ysgwydd y gol geidwad, a ti'n meddwl, ydi Aberystwyth mewn trwbl yn fama. Ond, nath y pwysau ddim cweith ddod gan Hwlffordd, a wedyn yn amlwg mynd lawr i 10-1 yn newid momentum y gêm. Ie, mae'n anodd dweud llawer, achos ni ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd ganol wythnos, felly gawn ni gyfle fel y tabl eto yn y man, jyst i bwysleisio y sefyllfa sydd arno ni, achos mae'r gêm na nawr, Flint yn erbyn Caernarfon, gath i'ch gohirio gi o'r penwythnos diwethaf, yr trafferthion o'r cefnogwyr yn amlwg. Mae honna nawr yn mynd i gael gymaint o ddylanwad o beth sy'n digwydd. Yndi, a ti'n trio meddwl o safbwynt Aberystwyth, be fysa well ganddyn nhw? Fysa well ganddyn nhw os fysa Flint yn cael y fuddugoliaeth. Oherwydd wedyn maen nhw'n gwybod yn union be di be. Dyn nhw'n mynd ddibynnol ar unrhyw gêm arall, dyn nhw'n mynd ddibynnol ar be mae Flint yn neud ar ddwrnod ola'r tymor rhwngthyn nhw a Caernarfon. Mae'n gêm a rhaid iddyn nhw ennill. Mae'n syml iddyn nhw wedyn. Felly dyna fydden nhw'n gobeithio fydd yn digwydd, ond dydy pêl-droed dim wastad yn digwydd yn union fel sa rhywun yn ei feddwl. Achos oedd Flint ar y blaen yn y gêm yna, ond fel mae Caerdydd yn gwybod, yn Rotherham, maen nhw'n goffo mynd nôl na. Dwi'n wastad yn digwydd, gawn ni weld gol Aberystwyth cyn i ni fynd eto, gol oedd o gymaint o beth iddyn nhw yn yr hanner cynta, ond bydd neb yn y Flint yng Nghaernarfon, a Pontypridd yn cwyno bod Hwlffordd i'n ôl mewn iddi. Na, ddim o gwbl, a ti'n gweld y tafliadau yma nath, achosi problemau drwy gydol y prawn, a Litchfield yn fama yn ymatab, yn troi yn dda, chwarae teg iddo fo, taro'r targed, dyna sy'n bwysig, gol wael i ildio, ond
Ie, o Aberystwyth di achosi problemau drwy gydol yr hanner, ail hanner hefyd achosi digon o problemau. Fydden nhw'n siomedig nad ydyn nhw di cipio'r triffwynt heddiw. Yn siofyn cyn y gym, pwy ti'n meddwl sy'n mynd i fod yn dysgu'n unrhyw syniad nawr? Ti'n gwybod be, dwi dal yn meddwl Aberystwyth, dwi yn. Mi fydden ni dwylo nhw, fydden nhw'n teimlo, ond dwi dal yn meddwl efallai fydd yn siomedig. Da ni'n eisiau gweld Aber yn syrthio. Dwi ddim, beth bynnag ti'n bendant ddim. Ond dwi'n meddwl mae nhw fydd yn mynd lan. Mae'n digwydd, ni chi bod yn sentimental yn y byd pêl-drod yma, ond dyw'r gêm ddim yn sentimental. Os chi ddim digon da, mae'n rhyfedd o fynd dwi. O, wain, diolch yn fawr iawn am y cwmni. Diolch am y cwmni chi hefyd. Yr oswch gyda ni'n S4C, newyddion a chreuon i ddod. Rygbi byw wedyn ni. Caerdydd yn Galway i gwrdd â Connacht. Digon i ddod a sgorio trwy gydol yr wythnos nesaf hefyd. Diolch am y cwmni. Hwyl fawr i chi. Ta-ra.